א גוט מארגן! א גוט מארגן טייערע הייליגע צדיקים, יעדער וואס טונט אריין דא האט דאך אזא קדושה, ווייל עטס וואלט געקענט plain ignore ן דעם טאג, אדער watch ן anything else אדער צוהערן anything else, און עטס האט גע dial ט די number, עס איז אריינגעקראכן צו דעם מקום און דאס אותיות און די numbers כדי צו קענען הערן תורה, נישט סתם תורה נאר קבלת התורה. היינט קומען מיר יעצט אן צו ממש מתן תורה. די היינטיגע שיעור איז גע sponsor ט דורך ר' שמואל יצחק מייזעלס, אז ס'זאל זיין א זכות פאר זיין טאטן ר' יואל בן חיה, וואס ער וויל אים באדאנקען פארן introduce ן אים צום שיעור. דאס איז זיין גרעסטע טובה זאגט ער, אזא טובה וואס זיין טאטע האט אים געטון, קענסט דיך פארשטעלן? א טאטע טוט אזויפיל טובות פאר א קינד, זאגט מיר טאטי שכוח פארן מיך introduce ן צו דעם שיעור. און נאך א מורא'דיגע זכות זאגט ער, אז דער חק האט אים אויסגעלייזט פון טרעפיק. דאס האב איך אויך געהאט, איינער האט מיך גע call ט נעכטן אז ער האט אזויפיל anger אין זיך ווען עס איז דא אין טרעפיק, road rage אדער וואס, ווען ער הערט צו די חק, נישט נאר ס'איז נישטא קיין שום road rage, יעדער קען אריין cut ן, יעדער קען פייפן, ער הערט עס אפילו נישט. און נישט נאר דאס, ווען ער קומט אן, בלייבט ער נאך אין די קאר און זאגט, יוי, אזוי שנעל? אפשר קען מען, ער כאפט נישט אפילו ס'איז גענומען אזוי לאנג די וועג, נישט קיין חילוק טרעפיק נישט טרעפיק, doesn't matter. So, ס'איז א מורא'דיגע זאך, ס'געבט מיך אזויפיל חיזוק די אלע מענטשן וואס רופן מיך אריין מיט די שיינע מעשות מיט די אלע stories, א שאד איך קען נישט share ן אלע voice notes וואס איך באקום, איך באקום voice notes איך גיי share ן בעזהשם זונטאג נאך voice notes וואס וואס זאכן וואס קומען, איך וויל נישט צו לאנג מאריך זיין ווייל פרייטאג איז א קורצן פרייטאג און מ'דארף נאך מאכן השלמת הפרשה און די חק, ממילא וועל איך נישט צו לאנג מאריך זיין, איך האב איין קורצע מעשה וואס איך וויל פארציילן צו ארויסברענגען די כח פון סיי פון די חק חק לישראל, און סיי פון אונזער שיעור, וואס האבן געהאט די וואך האבן מיר גערעדט וועגן די ענין, און מ'גייט יעצט טאקע רעדן וועגן די וועגן די קבלת התורה, אז וירא וינועו ויעמדו מרחוק, מ'האט געזען די big picture, מ'האט געזען די big picture, און די בחורים דא, ס'איז א מורא'דיגע זאך, נאכן שיעור זעצט מען זיך צוזאם און מ'גייט דורך און מ'קייט דורך וואס מ'האט געלערנט, און ס'איז א, מ'דיסקאסט עס ביינאכט, צופרי, א גאנצע צייט, מ'דיסקאסט ענינים וואס מ'האט גערעדט, און מ'גייט עס איבער, עס, wow, ווייסט טאקע, מ'דארף דאס איין זאך. על כל פנים, ס'איז געווען איינער פון אונזערע בחורים דא, ברוך השם, די בחורים דא, קיין עין הרע, קיינער גייט נישט, קיינער גייט נישט ליידיג, קיינער גייט נישט ליידיג. בחורים וואס זיי נעמען, מ'ארבעט, מ'נעמט די געלט, מ'אינוועסטירט עס. איז דא אפאר בחורים דא וואס זיי own ען הייזער, איינער אין upstate, איינער אין פענסילוועניע, איינער דא, דארטן. איז דא איין בחור וואס own ט אין אלבאני א three family house, יא correct מיך טאמער ווען איך בין wrong, א three family house, און בקיצור ער וועקט זיך אויף אינדערפרי, וואס? אה, אין די three family house האט זיך געמוטשעט, אויבערשטע הויז האט ער נישט געקענט טרעפן קיין tenant, די אונטערשטע צוויי זענען טאקע באוואוינט, דער אויבערשטער האט ער נישט און ער איז נישט דארטן, ס'איז זייער שווער גייען אהין דארטן זוכן א tenant אריינברענגען דארטן, ס'ליגט ליידיג דארטן, וויבאלד ס'ליגט ליידיג איז נישט דא ווער עס קומט זיך קוקט זיך אום בעצם דארטן, אבער ער האט די cameras מיט די זאכן וואס ער דארף האבן, מיט די management דארטן, ער באקומט א call אינדערפרי, פארטאגס ווייט פארן שיעור, די טעלעפאן צוקלינגט זיך און קלינגט זיך, זיין roommate זעט ס'קלינגט ס'קלינגט ס'קלינגט, זאגט ער הייב אויף, okay, ער הייבט אויף, emergency, וויבאלד ס'איז אזוי קאלט, ס'מאבלט אריין אין די ביידע שטאק, די צווייטע די דריטע, ס'גיסט אריין דארטן. זיך זייער דערשראקן, אפשר וועגן דעם ווייל ס'איז נישט געווען קיין היץ האט געפלאצט א pipe און דאס קען קאסטן who knows what. אזוי האבן מיר דאס אויסגעטשעקט, און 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 אזוי דערשראקענדיגערהייט איז געווען וואס טו איך דא וואס טו איך דא, האבן זיי זיך דערמאנט איינער דעם צווייטן, די roommate די חברים, געדענקסט וואס געדענקסט וואס די מגיד שיעור געזאגט, big picture, מען דארף זען ויעמדו מרחוק, אונז פארשטייען מיר נישט גארנישט, ס'איז א big picture, יא אבער וואס זאל מען טון, okay קודם בארואיגט מען זיך, קודם איז זיך ביידע בארואיגט, אלעס וועט זיין גוט, מסתמא דא א חשבון אין דעם. שוין, אבער מען דארף דאס פאררעכטן. האט ער געוואלט שיקן איינער זאל קומען פאררעכטן. איז איינער געקומען טשעקן, ס'איז נישט קיין, ברוך השם ס'איז נישט קיין pipe, ס'איז א leak אין די דאך, און אזוי ווי די שניי האט האט אריינגע צעלאזט אביסל, טאקע וועגן די heat, האט עס אראפגערינט אינעווייניג, בקיצור מען דארף פיקסן דעם דאך. האט ער פארשאפט עפעס איינער וואס איז געקומען פון ניו דזשערסי זאל גיין פיקסן דעם דאך. קיצור, מאכן די מעשה קורץ, דער roofer call ט אים אן, און ער געווען okay דא גייט קומען א bill, זאגט ער אים, קודם כל וויל איך דיר מיך דאנקן זייער שטארק, באדאנקן? האב איך געטראכט okay וויל איך באדאנקן פאר די דזשאב, מיין פארט פון ניו דזשערסי ארויף ביז אלבאני, זאגט ער, איך בין שוין אפאר חדשים וואס איך טראכט שוין זיך צו אריבערציען קיין אלבאני, איך מוז פאר ביזנעס זיך אהינציען דארטן, און איך האב נישט געקענט טרעפן קיין איין דירה, איך בין אנגעקומען צו די פלאץ דא, איך האב שוין יא איך fix די דאך no problem, דאס איז. אפגערעדט שוין, איך fix דיר דיין דאך. אבער די דירה איז אזא מין דירה פונקטליך זוך איך, אפשר קען איך דינגען דעם דירה? אויפן פלאץ האט מען געמאכט א שידוך, סימן טוב מזל יעלה און כל ישראל, בזכות די חק לישראל, בזכות די לימודים וואס מען האט געלערנט דא ביים שיעור, האבן זיי זיך מיט אזא רואיגקייט, ווען ער וואלט געווען אנגעצויגן וואלט עס געווען א גאנץ אנדערע מעשה, אוי ער האט געהאט טענות אויף יענעם, נישט קיין שום טענות, מיט א רואיגקייט, יא גיי fix, און עס איז אויסגעקומען אז דער רופער פון ניו דזשערסי האט געטראפן אז זיין הויז איז געענטפערט געווארן זיין תפילה אין אלבאני, און אונזער תלמיד הישיבה האט יעצט דריי הייזער אין אלבאני אנגעפילט, attention שדכנים! זאלט כאטש וויסן וואס מען האלט מיר דא, קיינער גייט נישט בטל דא, ברוך השם. שוין, לאמיר אריינקריכן אין די היינטיגע פרשה. אמת די מעשה? זאג מיר יא צו ניין. יא. שוין, זאג מיר, ס'איז א געלט מעשה, דאס איז מורא'דיג. okay, גרייט, אונז זעמיר גרייט אריינצוקריכן אין דעם היינטיגן פרשה, ווייל היינט איז מורא'דיג, מ'גייט יעצט לערנען די מתן תורה, קבלת התורה, און איר דארפט פארשטיין אז יעדע פסוק קען מען צו האבן א עקסטערע שיעור פון א שעה. יעדע פסוק אין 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 נאר וויבאלד ס'איז אזוי ווי צום שמועס אויף פרייטאג, און איך וויל נישט מאריך זיין יעצט, און אם ירצה השם עוד חזון למועד, איך וויל ענק זאגן בכלל, אלע די לימודים דא אין חק וואס איך לערן, שפיר איך ווי איך לויף עס דורך. ווייל אין מיט דעם אלעם איז דא א שעה און צען מינוט א שיעור, גלייבטס מיר, ווען איך האב נישט קיין שום limitations, קען איך געבן יעדן טאג א שיעור פון דריי שעה, zero questions. ווען איך האב נישט קיין limitations, אויב ער געבט מיך רשות איין מאל, אין א לאנגע זומערדיגע פרייטאג, גייט מען געבן א דריי שעה'דיגע שיעור, עס וועט משוגע ווערן דא. ווייל מען גייט אריין אין די details, דאס עס שלעפט מיך ווייטער צו גיין ווייל איך מוז דאך ענדיגן נביא, לווים, כתובים, די חק זאגט ני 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 עס קומט שוין די גאולה, דו מוזט גיין שנעל שנעל, די גאולה קומט שוין, די גאולה קומט שוין, נישטא קיין צייט שוין, ס'איז געווען 2000 יאר גלות וואס מ'האט געהאט צייט צו פענען, יעצט this moment, ני ני ני, אזוי ווי פרייטאג, א קורצע פרייטאג דערמאנט מיך אייביג ווי מען האלט יעצט ביי גאולה, די הייליגע גר"א זאגט אז די 6000 די 2000 יאר איז איז געגליכן דא צו מען האלט יעצט ביי די זעקס די ששת ימי ששת ימים תעשה מלאכתך און ויום השביעי שבת יום שכולו שבת אז משיח גייט קומען גייט זיין יום שכולו שבת און אונז האלט מען שוין לויט זיין חשבון פרייטאג נאכמיטאג ביי די ערשטע bell. צווישן די ערשטע און די צווייטע bell, ווייסט מען וואס? at this point, ביז די ערשטע bell האט מען געהאלטן איין זאגן פאר די קינדערלעך, קינדערלעך, טוטס ענק אן, טוטס ענק שוין אן שבת, מ'דארף שוין גיין אין שול, טוטס ענק אן, מאך דיר דיין פיאות, פארוואס האסטו נאך אלץ נישט, פארוואס איז דיין, at one point גייט די טאטע און זאגט, קום הער טאטעלע, ער מאכט אים די פיאות, ער פיקסט אים די הויזן, ער, ער, די טאטע גייט, געבט אים אלעס אפ, ער זאגט, איך וועל דיך care נעמען פון דיר, קום מ'דארף שוין גיין אין שול אריין, מ'איז שוין גרייט. אונז האלט מיר יעצט שוין דא, מען האלט שוין די לעצטע 2000 יאר זאגט מען שובו בנים שובבים, קינדער טוט תשובה טוט תשובה, און אונז זעמער פרייטאג, אונז האבן צייט, אונז האלט מיר שוין ביי די alarm ביי די bell, אאאא די שופר של משיח איז שוין גרייט צו בלאזן, און די טאטע פון הימל זאגט, קינדערלעך אונז זעמער גרייט, קינדערלעך לערנטס חק, טוטס גרייט זיך אן, גרייט זיך אן, מען גייט שוין, מען גייט שוין, מאך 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 דיין פיאות, אונז זעמער גרייט, אונז זעמער גרייט, די ישמח משה געהאלטן א שטעקן אין די הענט, אונז זעמער שוין די שטעקן, אונז זעמער שוין אויפן וועג, אונז זעמער שוין אלע אויפן וועג. רבותי, זעמיר ready, לאמיר גיין, לאמיר גיין. okay, לאמיר קודם גיין על קבלת התורה דא. אה, איז איין זאך, sorry, נאך איין זאך, איך וויל זאגן דאס, מ'האלט ביי קבלת התורה. ס'איז דא religions אויף די וועלט, אונז זעמיר נישט קיין religion. ס'איז א שקר, מענטשן זאגן אז Jewish, Judaism איז נישט קיין religion, ווייסט ווען ס'איז געווארן א religion? ווען די אלע חברה האבן געמאכט religions, האבן געזאגט עדענס אויך religion, זעמיר נישט קיין religion. עטס religions. אונז האבן נישט קיין religions. אידישקייט איז נישט קיין religion. אידישקייט איז א connection מיטן אייבערשטן. אידישקייט איז א והיית לי עם סגולה. איך בין דיין, דו ביסט מיינס, אני לדודי ודודי לי. ס'איז א connection. נישט קיין religion. ס'איז א גוי'אישע זאך די גאנצע religion זאך. oh, we are very religious. religious איז די גוי. אונז זעמיר נישט קיין religious. אונז זעמיר אונז זעמיר connected צום אייבערשטן, אונז זעמיר ס'איז איינער מוודאי, ס'איז א אנדערע מהלך אינגאנצן. און די חילוק צווישן די religions מיט עם ישראל איז, אז די אלע religions האבן א מעשה וואס דו מוזט גלייבן אז די מעשה איז געשען דארטן, ווייל איינער האט געהאט א חלום און איינער האט געזען די יאשקע מעשה, איז עפעס אז די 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 רעבעצן די פאנדראק'ס מאמע אז זי האט געהאט א שלום זכר א קידוש אן דעם וואס די מאן איז געווען אינדערהיים, נו גיי גלייב יעצט אז די מעשה איז געווען אזוי, איך הער, פאר שידוכים האט מען זיך געדארפט זאגן דאס, אז דאס איז געשען א נס דארטן, יעצט מיר איך מוז עס גלייבן? דו מוזט עס גלייבן? זיי האבן אפגעמאכט יעדער מוז עס גלייבן, איך הער, איך הער, איך הער. די די מוסלעמענער האבן א מעשה. אז מוחמד איז געווען געגאנגען אין מדבר אריין, אינמיטן האט ער געהאט עפעס א חלום און ער האט געזען איז אראפ. איך, ווער מוז גלייבן? מוחמד האט פארציילט, איך מוז גלייבן איין מענטש. די Mormons האבן א מעשה אז עפעס איינער סמיט דא אין אמעריקע, אין יוטא גראדע, איז געגאנגען אויפן גאס און ער פלוצלינג האט ער געזען מען האט אים געפאקט מיט דריי פיר ווייבער, האט דער אייבערשטער האט מיך געהייסן און יעצט פון דא און ווייטער מוז מען שוין בויען א גאנצע religious. איך מוז גלייבן איין מענטש. עם ישראל, נישטא אזא זאך מוז גלייבן איין מענטש. עם ישראל איז געווען לעיני כל ישראל. 600,000, עס איז נאר צווישן בין עשרים שנה ומעלה. millions אוו מענטשן, יעדער האט עס געזען. יעדער האט עס געזען, און יעדער האט עס איבערגעגעבן ווייטער פאר זיין קינד און פאר זיין קינד און פאר זיין קינד. וויאזוי ווייסטו עס איז געווען Holocaust? וויאזוי ווייסטו עס איז געווען Holocaust? זיין טאטע האט דאך געזאגט. וויאזוי ווייסט ער? זיין טאטע האט אים געזאגט. That's it. נישט קיין book, אונז דארפן נישט קיין movies, אונז דארפן נישט קיין history book זאל אונז פארציילן דאס. אונז ווייסט מען ווייל אונזערע עלטערן האבן געזאגט. דער גוי מוז עס הערן ווייל אפשר דא. אונז ווייסט מען דאס simple און simple. מיין טאטע האט מיך געזאגט, מיין טאטע זאגט מיר נישט קיין ליגנט, מיין טאטע, זיין טאטע האט אים געזאגט, מיין טאטע האט מיר נישט געליגנט, זיין טאטע, זיין טאטע האט מיר געזאגט. קיינער האט עס נישט אויפגעמאכט איינמאל, דאס קען מען נישט אויפמאכן. קענסט נישט אויפמאכן אין איין טאג. 600,000 מענטשן האבן געזען נעכטן ווי עס איז אראפגעפאלן א balloon פון הימל. ס'איז נישט אמת. ווי איז די 600,000? טרעף מיך נאך איין מענטש וואס האט עס געזען. קיינער נישט? דעמאלטס איז עס א שקר די מעשה. אז 600,000 מענטשן האבן געזאגט, קענסט נישט זאגן קיין ליגנט אויף א 600,000 מענטשנדיגע מענטש זאך. עס איז נאר, עס איז millions אוו מענטשן. millions און billions און millions. עם ישראל האט עס געזען און עס איז איבערגעגעבן געווארן, און דעם קען מען זען ווייטער שטייט דא, לאמור, וידבר אלקים אל כל דברים האלה לאמור, לאמור צו זאגן פאר וועמען? וועם זאל איך זאגן? זאג פאר דיינע קינדער, פארצייל פאר דיין קינד, פארצייל פאר דיין קינד, never stop telling the story. און דא האלט מען עס יעצט, איך גיי פארציילן יעצט ווייטער די story, וואס אונז האבן געהערט פון אונזערע עלטערן, און עטס וועט עס ווייטער פארציילן פאר ענקערע קינדער, און דאס איז א story that never ends, it's only the beginning. אונז גרייטן זיך שוין יעצט פאר די ultimate part פון די story, וואס איז די גאולה שלימה. לאמיר אריינקריכן, ס'האלט מיר שוין ביי 12 מינוט. אונז גייען מיר שוין אריינגרייכן די דרייצנסטע מינוט, וואס 13 איז גימטריא אחד, 13 גימטריא אהבה, 13 גימטריא 6, 7, וואס איז יסוד מלכות, און דא האלט מען אונז אריין אין פרייטאג, וואס איז דער ענין פון יסוד מלכות, פון צוזאמשטעלן די צוויי ספירות, די צו ברענגען אריין אום שבת, וואס כל בכום דער ערב וסתא, ביומא שביעאה תליא. יום שביעאה איז די יום שכולו שבת, וואס איז ביאת המשיח, וואס אונז האבן אלע זוכה זיין, אז אונז קען מען אלע collectively זיין גרייט באמת, גייען מיר אונז אלע זוכה זיין צו דעם. עטס קענט זיך פארשטעלן די שמחה וואס וועט זיין דעמאלטס, ווען די announcement וועט זיין, אז דאס איז עס, די 2000 יאר, איך רוף עס 2000 יאר, ס'איז אפילו נישט קיין צוויי, לאז אפ די number, מ'דארף שוין נישט זאגן 2000 יאר. דער גלות האט זיך געענדיגט, און מ'איז גרייט פאר גאולה. מ'איז גרייט באמת יעדער איינער, קודם יעדער איינער זאל שוין יעצט זיין גרייט פאר די גאולה פרטית. די גאולה פרטית ווענדט זיך נישט אין קיין גרויסע זאכן. אין די גאולה שלימה, אין די גרויסע גאולה, דארף מען טאר נישט מדחה זיין די קץ. גאולה פרטית דארף מען מדחה זיין די קץ. ס'ליגט אין דיך. ווילסט finish ן דאס? ווילסט עס ענדיגן יעצט? האסט געענדיגט דאס. האסט געהאט אזויפיל addictions, דאס איז געווען דיין גלות. ענדיג עס, דו ביסט אין קאנטראל. נעם די לייצעס און גיי אריין. גיי אריין אין די next move, נעם דעם trip, נעם דעם step, נעם די vehicle, drive, דו ביסט אין די driver seat, פאר, פאר ארויף אויף די highway, אונז זעמיר אלע גרייט, direction, ירושלים. לאמיר גיין. וידבר אלקים, זאגט דער פסוק, יתרו קאפיטל כ, פסוק א', און דאס איז די highest point פון די גאנצע תורה, דא איז די תורה געגעבן געווארן, אלעס ביז יעצט איז הקדמה אנצוקומען צו דעם, הקדמת מילין ושירה ישיסו, אבנו שכלו הרמון ישיסו, אוי בובאי טרייס לאז, די אפטאם און אקשיסו. אוי, רבותי, איך וויל ענק זאגן, יעצט כאפט מיך אזא מין סארס אין דעם, מ'העט שוין פאר שביעות, ווען מיר גייען מאכן אזא מין הקדמות, אז דער עולם זאל איבערגעקערט ווערן, מ'זאל זיך גרייטן פאר ממש קבלת התורה. יעצט ליינט מען נאר ווייל ס'איז די פרשה פון די וואך, אבער ווען ס'קומט די זמן פון שישי בסיוון, שביעי בסיוון, גייען מיר האבן אזא מין צו מיר פארשטיין קלאר די גאנצע זאך, צו מיר זיין אין די מתן תורה, אין די קבלת התורה. לאמיר אריינקריכן straight צו מתן תורה אין די פרשה ווי עס שטייט, וידבר אלקים, דער אייבערשטער גערעדט, את כל הדברים האלה, אלע די רייד האט ער גערעדט. איי וואס זאגסטו? שפעטער גייסטו מיר זאגן אז נאר די ערשטע צוויי ווערטער האט ער געזאגט? ניין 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 ניין. דער אייבערשטער איז א כל יכול, ער קען נוצן ווען משה רבינו זאל רעדן, רעדט ער אויכעט. און guess what, דער בעל שם הקדוש זאגט אז ווען א בת קול גייט ארויס פון הימל יעדן טאג הערט מען עס. ווי הערט מען עס? ווי הערסטו די בת קול? האסט געהערט א בת קול אמאל? זאגט דער בעל שם טוב, ווען דו הערסט איינעם רעדן און דו הערסט אזא מין עפעס רעדט צו דיך, דאס איז געווען די בת קול. דער אייבערשטער פעלט וועגן וויאזוי צו deliver ן זיין message? דער אייבערשטער איז דער כל יכול, ער באשאפן מענטשן, ער באשאפן וועלטן, ער באשאפן מוילן, און ער באשאפן message, און אמאל אפילו א message board. ס'איז געווען א איד, א גרויסער צדיק, וואס איז געגאנגען צום בעל שם הקדוש, ווייל ער האט געוואלט אויספרובירן, ער האט געהערט דעמאלטס א נייע phenomenon, בעל שם טוב, ס'איז נאך נישט געווען דעמאלטס, ווי מ'זאגט היינט, מ'גייט צו א נייע רבי, מ'וויל קיין רבי, בעל שם הקדוש, ער וויל עס אויס check ן וואס דאס גייט פאר. שוין, ער קומט אן, זעט ער דער בעל שם טוב איז טאקע א ערליכער איד, אלעס פיין און וואויל. ער האט אויסגעהערט זיין תורות, און אינמיטן האט דער בעל שם טוב געזאגט אז מ'הערט דעם בת קול, דאס קען מען הערן פון יעדן איינעם, פון סיי וועם, קענסטו הערן דעם message, דעם דבר השם, זאגט עס אריין אין דיינע אויערן. אפילו א פשוט'ער פושע ישראל זאגט א ווארט, ער איז געווארן אביסל edgy, וואס הייסט א פושע ישראל זאגט א ווארט, קען דאס זיין דער דבר השם? וואו. און נאך געגאנגען ווייטער, אפילו א גוי זאגט עס, קען דאס זיין די message, די דבר השם? ער איז געגאנגען, וואו, דאס גלייב איך שוין נישט. דאס גלייב איך, אפילו זעסט א billboard אויף די גאס, quit, don't quit, never quit, סיי וואס, א message אויף די גאס, דער אייבערשטער רעדט צו דיך. נא נא נא, זאגט ער, דאס קען איך שוין נישט גלייבן, א גוי, דער אייבערשטער, חלילה וחס, פוי! אזאנס וועל איך שוין נישט גלייבן. ער זאגט פארן בעל שם טוב, זאגט ער, דאס קען איך שוין נישט גלייבן. זאגט ער, זאג נישט דו קענסט נישט, דו ווילסט נישט. קענסט, דו ווילסט נישט. ער איז געווארן, אזוי ווי מ'זאגט, דאס איז נישט פאר מיך. ער זאגט פאר זיין קוטשער, פאר זיין driver, זיין Uber driver, זיין Uber horse, אלעקס, נישט אלעקסיי, ניין, דער איד זאגט פאר זיין driver, מיר גייען מיר ארויס, דאוואי, ארויס פון מעזשביזש. פארט ארויס, טשוקע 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 טשוקע, ביי די עק פון מעזשביזש, אמאל געווען, ביי די עק איז דא אזא פאלאץ אזוי, ער האט זיך פארקוקט אויפן פאלאץ, ער קוקט לינקס, און דער וואגן איז אריין אין א ditch. קען נישט פארן דא. so ער walk ט אראפ דעם קוטשער און ער הייבט אן שלעפן און דער איד, א מכובד'יגער איד, זיצט אזוי אין די back און דער פרובירט, דער שוויצט, זאגט ער רבי איד, ראבינער, אפשר קענט איר אראפקומען מיך העלפן דא? טו מיר א טובה, קום אראפ. און ער איז דאך א בעל תורה, עס פאסט נישט, כבוד התורה. זאגט ער, איך קען נישט די זאכן. זאגט ער, זאג נישט דו קענסט נישט, דו ווילסט נישט. געהערט די ווערטער, האט אים געכאפט אזא ציטער, wow, דער בעל שם טוב האט מיך געזאגט די ווערטער פריער, אפשר איז דאס טאקע דער דבר השם, דער גוי זאגט עפעס דא. זאגט ער, קום אראפ איך וועל דיך העלפן, און אבער איין זאך, מאך א U-turn, און פאר גלייך צוריק צום בעל שם הקדוש. ער איז צוריק געפארן און געווארן איינער פון די תלמידים פון בעל שם טוב. so דער דבר השם איז יעדע מענטש קען עס הערן, מען דארף נאר עפענען די אויערן פאר דעם. אז דו עפענסט די אויערן קענסטו הערן די message פון יעדן, אמאל פון א YouTube, פון אמאל קען פון א פון א גוי אויף די גאס, אמאל פון א taxi driver, און אמאל פון א, איך האב א לאנגע מעשה אויף דעם, דאס איז א מעשה פון טוניזיע, דאס איז לייגט עס ארויף אויף די ליסטע פון פארטוגאל. רבותי איך האב נישט פארגעסן, איך האב א פלאן מיט דעם פארטוגאל, איך וועל עס מודיע זיין נעקסטע וואך, אם ירצה השם, סיי פארטוגאל און לייגטס ארויף טוניזיע, טוניזיע גייט ארויף אויף די ליסטע פון א מעשה וואס עטס האטס נאכנישט געהערט, רבותי עס לוינט זיך, אמת? ווער ס'האט שוין געהערט ווייסט אז ס'לוינט זיך. okay, לאמיר אריינקריכן, אונז האלט מיר שוין 18 מינוט און דאס איז שוין חי! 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 יודיך ומשבחיך! אוי מיין טאטע! wow! קום אריין פאר מתן תורה אין א נייע level. זאגט די הייליגע תורה וידבר אלקים את כל הדברים האלה לאמור, אזוי צו זאגן, זאג עס ווייטער פאר דיינע קינדער, און מלל השם, דער אייבערשטער גערעדט, איינער האט מיך נעכטן געזאגט, זאג די תרגום, טייטש עס אויך איבער, אזוי די עולם זיך אויסלערנען אראמיש, וועט עס זיין גרינגער פאר די גמרא, okay. און מלל השם, דער אייבערשטער גערעדט, מילל, מילה, מילה, מילה בשתיקה, יא מילה איז ווערטער. כל פתגמיו, אלע די ווערטער, האילן, די דאזיגע ווערטער, למימר, אזוי צו זאגן, זאג עס ווייטער. אנכי, אנכי איז דא אפאר אנדערע טראפן ווען מען ליינט עס, אונז האבן געליינט גיין straight, אנכי ה' אלקיך, דער אייבערשטער כביכול זאגט איך בין דיין אייבערשטער, דער אייבערשטער דיין גאט, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, וואס האט דיך ארויסגעצויגן פון לאנד מצרים, פון מבית עבדים, פון א קנעכטיגע הויז, איך האב דיך ארויסגעשלעפט פון אלע דיינע addictions, פון אלע דיינע וואס control ן דיך, פון אלע וואס דו מיינסט אז דו ביסט controlled ביי יענץ, דער אייבערשטער איז גרעסער פון דעם, דער אייבערשטער האט דיך ארויסגעצויגן פון דעם, אנא ה' אלוקך, איך בין דער אייבערשטער דיין גאט, די אפיקתך מארעא דמצרים, איך האב דיך ארויסגעצויגן פון לאנד מצרים, מבית עבדות, פון די הויז פון די עבדים, ווייל דאס פרעגן, באמת האט דער אייבערשטער געקענט זאגן, אני אנכי ה' אלקיך אשר בראתי את העולם, את השמים ואת הארץ, וואס דארפסטו אנכאפן די detail? נאר די דיעל וואס דו קענסט זאגן, וואס ווילסטו פון מיך? האסט באשאפן די גאנצע וועלט, דעמאלטס געב פאר די גאנצע וועלט די תורה. ניין ניין ניין, דו האסט דיך געפלאגט, דו האסט דיך געמוטשעט, איך האב דיך ארויסגעשלעפט, דו connect צו מיך, און איך וועל דיך ווייזן עפעס מורא'דיגע זאכן. בעט איך דיר נאך א זאך, די נעקסטע זאך איז, לא יהיה לך אלהים אחרים על פני. זאגט ער אים, געדענק די דריי ווערטער, אין עוד מלבדו, ס'זאל נישט זיין פאר דיך א אנדערע anything else. דו מיינסט אז דאס האט יענער געטון, דאס האט יענער געטון, זאלסטו געדענקן איין זאך, ס'איז נישט דא עפעס אנדערש ווי נאר ווי דער אייבערשטער אליינס. לא יהיה לך, ס'זאל נישט זיין פאר דיך אלהים אחרים, אנדערע אפגעטער, זאלסט נישט מיינען יענער קאנטראלט דיך, זאלסט מיינען יענער גייט דיך טון די טובות, יענער גייט דיך טון, יענער, ס'איז נישטא קיין יענער, אלעס איז גאט. על פני מיינט צו זאגן, ווילאנג איך בין דא, ס'טייטש איך בין אויף אייביג. על פני, איך בין, מיין פנים איז אייביג אין front פון דיך. זאלסט וויסן, איך בין א גאנצע צייט מיט דיך, דער רבונו של עולם זאגט פאר דיך, איך בין א גאנצע צייט מיט דיך, במילא, נעם נישט עפעס אנדערש. ס'מאכט נישט קיין sense. Imagine איינער זאגט פאר קינדער, קום, א טאטע זאגט פאר א קינד, קינד, קינד מיינס, קום אהער. און ער דרייט זיך צו א צווייטן און זאגט, טאטי! אנטשולדיגטס מיר, וואס טוסטו דא? זאגט ער אים, געדענק דאס, אז דו ביסט connected א גאנצע צייט צום אייבערשטן, און דו נעמסט דעם אייבערשטן, דאס איז דיין טאטע אין הימל, דעמאלט דארפסטו נישט גארנישט עפעס אנדערש, ס'איז נישט דא עפעס אנדערש, דארפסט נישט עפעס אנדערש, לא יהא לך אלהה אחרים, ס'זאל נישט זיין פאר דיר א אנדערע גאט, בר מיני, חוץ מיר, איך בין דא מיט דיר, לא תעשה לך פסל, ס'דא מענטשן וואס מיינען, מ'וועט מאכן עפעס א געטשקע, א אפגאט, א ritual, מ'וועט זיך גיין בייגן, מ'וועט זיך בוקן, און דאס וועט זיין דער גאט, ניין! גארנישט, איך בין איבעראל, דארפסט נישט צוקומען צו קיין געטשקעס, דארפסט נישט קיין גארנישט, לא תעשה לך פסל, זאלסט נישט מאכן א פסל מיינט אזא געשניצטע בילד, כ'גיי אויסשניצן עפעס און דאס איז זיין מיין גאט, ניין, וכל תמונה אשר בשמים ממעל, יעדע picture וואס אין די הימל פון אויבן, די זון, די לבנה, די שטערנס, לאז, אלעס איז טאקע מיינע באדינערס, אבער זיי זענען נישט דיין גאט, ואשר בארץ מתחת, און אויף דער ערד פון אונטן איז דא מענטשן, דער מענטש, דער באשעפעניש, עס מיינען יענץ איז דער גאט, דער מענטש איז א גאט, דאס באשעפעניש איז א גאט, זיי אלעס מיינע מענטשן, אבער געדענק, גיי ארויף צו די source, straight up, גיי צו די source, איינער האט געזאגט אמאל פאר איינעם אז ער איז א, ער פרעגט דעם איד, איך בין א Christian, זאגט ער, וואס הייסט? ער גלייבט אין יאשקע, זאגט ער, אה, so דו גלייבסט אין א אידישע מענטש. איך גלייב אין דער וואס האט באשאפן די אידישע מענטש, איך גלייב אין דעם אייבערשטער אליינס, איך מיין איך גיי אסאך העכער ווי דיר, דו גלייבסט אין איינער פון אונז, איך הער, שכוח, that's nice, thank you, ס'איז א קאמפלימענט, אבער נישט דאס איז די תכלית, די תכלית איז צו גלייבן אין דעם כל יכול, אין דעם אייבערשטן אליינס. וכל תמונה אשר בשמים ממעל ואשר בארץ מתחת ואשר במים מתחת לארץ. און דאס פון די פיש פון די אונטן, איינער זאגט איך גלייב אין די לוויתן, איך בין א לוויתוני, ער גלייבט אין די לוויתן, א ביקסט פון לוויתן, אנטשולדיגטס מיר, גיי צו די source, גיי צו דעם רבונו של עולם, לא תעבוד לך צלם, דא הערסטו די ווארט די ערשטע מאל צלם, איינער זאגט מ'טאר זיך נישט בוקן צו קיין צלם, דא קומט די ווארט צלם, צלם קומט פון פסל, וכל דמות, די בשמיא מלעילא, פון דעם הימל וואס איז אויבן, פון די אויבן, ודי בארעא מלרע, פון דעם פון די ערד דא אונטן, ודי במיא מלרע לארעא, פון די וואסער וואס איז אונטערן ערד, ארעא איז ערד, ארעא, ארץ, אלעס איז די source, ארעא, ארץ, ערד. לא תשתחוה להם, נישט דו זאלסט זיך בוקן צו זיי, ולא תעבדון זאלסט זיי נישט דינען, don't surrender to them, כי אנכי ה' אלקיך, ווייל דער אנכי, וואס איך האב דיר געזאגט, איך בין דער אייבערשטער דיין גאט, כי אקנא, anything וואס איז געשען, די זאך וואס איז די צערנדיגע זאכן, האב איך אויך געטון, כי אקנא, איך באשטראף די וואס טוען שלעכט, פוקד עון אבות, איך געדענק די זינד פון די עלטערן, מענטשן וואס האבן געטון שלעכטס, מענטשן וואס האבן געטון דאס, זיי גייען דאס, דאס דאס איז א זאך וואס זיי גייען מוזן suffer ן פאר איבערגיין און איבערגיין, על בנים אויף די קינדער, על שלשים אויף די דריטע דור, ועל רבעים אויף די פערדע דור, לשונאי צו מיינע פיינט. דאס מיינט צו זאגן אז די אלע וואס האבן געטון שלעכטע זאכן, די מוזן זיך מוזן זיך purify ען, ס'וועט נעמען א שטיק צייט צו purify ען, מ'דארף צוריק קומען די נשמה נאכאמאל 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 נאכאמאל. לא תסגוד להם, דאס וואס די אראבערס האבן א מעסטשעט, א מסגד, א מסגד וואס זיי בוקן זיך דארטן, דאס קומט פון די ווארט תסגוד, לא תסגוד זאלסט זיך נישט בוקן להון צו זיי, ולא תסלחינן זאלסט נישט דאווענען פאר זיי, הרי אנא השם אלהיך, אנא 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 השם אלקיך, אלקנה, איך בין דער אייבערשטער וואס איז אלקנה, מסעיר חובי אבהן, איך באצאל, איך איך I'm taking care אויף די חובות, אויף די זינד פון די טאטעס, על בנין מרודים, על דור תלתאי אויף די צווייטן דור, אויף דעם דריטן דור, ועל דור רבעי לשונאי, און אויפן פערדע דור פון מיינע שונאים, כד משלמים בניו למחטי בשר אבהתהון. די קינדער מוזן באצאלן שוין וואס גייט פאר פון די פריערדיגע. ועושה חסד לאלפים. און איך טו חסד צו 2000 דורות לאוהבי, פאר די וואס האבן מיך ליב, ולשומרי מצוותי, און פאר די וואס היטן מיינע מצוות, ועבדתי ולאלפי דורין, לרחמי, די וואס האבן מיך ליב, ולנטרי, און די וואס היטן פקודי מיינע מצוות, לא תשא את שם, זאלסט נישט שווערן ביים נאמען השם אלקיך, פון דער אייבערשטער דיין גאט לשווא אומזיסט, כי לא ינקה השם ווייל דער אייבערשטער וועט נישט לאזן ריין את אשר ישא את שמו לשווא, דער וואס וועט שווערן ביי זיין נאמען אויף פאלש, לא תימא בשמא דהשם אלקיך למגנא, הרי לא יזכה השם ית דימא בשמיה לשקרא, זאגט דער פסוק ווייטער, און דא קומט אריין די, דא האט די אייבערשטער געזאגט, געדענק אז אלעס איז איין לבדו, איינמאל דו connect סט אז איך מיט דיך זענען connected, דעמאלטס זאלסטו וויסן אז איך האב דיך געגעבן א מתנה, וואס דאס גייט זיין די אות היא ביני ובינך, ביני ובין בני ישראל, אות היא לעולם, דא קומט עס אריין, זכור את יום השבת לקדשו, זאלסט געדענקען דעם הייליגן טאג, דעם שבת, אים צו הייליגן, וועגן דעם מאכט מען קידוש שבת, לקדשו, צו מאכן קידוש, מאך עס הייליג, אשר קדשנו במצוותיו, אשר קדשנו, מאכסט מיך הייליג מיט זיינע מצוות, און במילא דו וועסט האלטן דעם שבת גייסטו ווערן הייליג, און האלט דעם שבת הייליג. דא שטייט זכור, שפעטער גייט מען זען אין פרשת ואתחנן ווי משה רבינו זאגט שמור. הע? ס'איז צוויי אנדערע ווערטער, זכור און שמור זענען אין א way קעגנזייטיג, זכור איז געדענק וואס יא צו טון, שמור איז זאגט אריין רש"י, זכור ושמור בדיבור אחד נאמרו, אלע ביידע האט דער אייבערשטער געזאגט, איי וויאזוי קען זיין, עיין שם, דער עולם זאל צוריק גיין אין דינסטאג פרשת יתרו אריינקוקן אין דעם שיעור, עט מען זען דארטן וואס גייט פאר דא, אז וואס? מען קען זען אלע מיני זאכן ווי ס'איז קעגנזייטיגע זאכן, אלעס האט דער אייבערשטער געזאגט, איי איך פארשטיי עס נישט? תיקו, עסט אלעס פארשטיין, עסט ארויס back ן אזוי ווי צום גערעדט דארטן, עסט ארויס back ן, קוקטס אריין דינסטאג האט עטס הנאה, דינסטאג איז געווען? דינסטאג פרשת יתרו דארט האט מען מסביר געווען וכל העם רואים את הקולות, עסט עס זען אזוי, ביום השבת שני כבשים, און נאכדעם שטייט לא תלבש שעטנז, טארסט נישט האבן קיין שעטנז, קודם שבת דארף מען נעמען שני כבשים, אבער א מינוט פארדעם האסטו געזאגט מחלליה מות יומת, וואס גייט פאר דא? דו פארשטייסט נישט אלעס. מיילעך, look at the big picture. If you look at the big picture, איז נישטא קיין leaks, נישטא קיין גארנישט, דער אייבערשטער וויל דיך נאר ברענגען א נייע tenant. נאר לא תלבש שעטנז, טארסט נישט קיין שעטנז. און נאכדעם זאגט גדילים תעשה לך, מוזט נעמען שעטנז. וואס גייט דא פאר? דער זעלבער אייבערשטער וואס זאגט אזוי, האט געזאגט אזוי. וכן ערות אשת אחיך, יבמה יבא אליה, וואס הייסט? און אלעס האט דער אייבערשטער געזאגט, נאר דער אייבערשטער וויל אויף זיין זאך זאל טון. דא זעט מען זכור, געדענק, זאג מיר שבת קדשו. וויאזוי געדענקט מען? וויאזוי געדענקט מען? ווי זאגט רש"י? תני לב לזכור תמיד את יום השבת שאם נזדמן לך חפץ יפה תאי בזמן השבת. א גאנצע וואך קענסטו האלטן שבת, וויאזוי? ס'קומט זונטאג, גייסט אריין אין גראסערי, און זעסט א גוט שטיקל steak, טאטע אין הימל, כבוד שבת קודש, נעם עס, קוים אהיים לכבוד שבת, אה, נאכדעם וועסטו טרעפן נאך אביסל, וועסטו דאס לייגן פאר א grill זונטאג נאכט, און דאס נעמען די נעקסטע זונטאג, קומט אויס אז אלעס דו קויפסט איז אלעס לכבוד שבת קודש. און guess what, וואס דו קויפסט פאר שבת באקומסטו צוריק דאפלט. כ'דענק ווען ווען מיין מיין ידיד נעמען מיין חבר לואי שיינער האט געבויט די הויז לעבן מיך, האט אריינגעמופט צו מיך אפאר יאר נאך וואס איך האב געוואוינט דארטן, קומט אריין א נייע איד, ער גייט זיך איבערבויען דאס הויז, שטייט זיך קיין עין הרע ווי so איז געווען עפעס אזא joke האב איך געזאגט אזא גרויסן הויז, זאגט ער יא פאר שבת, ער וואוינט אין פלעטבוש אבער דאס איז פאר שבת, ס'איז שבת הויז, זאג איך וואס מ'טוט פאר שבת באקומט מען דאפלט, ער האט טאקע געבויט דעם הויז דאפלט, און ער האט געלייגט א שטיין אינדרויסן, א גרויסן שטיין מ'קען עס זען ס'איז אויסגעקריצט דארטן, זכור את היום השבת לקדשו, האט ער עס אויסגעקריצט דארטן, וואס מ'טוט פאר שבת, ווילסט בויען א הויז, בוי עס לכבוד שבת. דו ווילסט, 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 וואס דו ווילסט טון, יעדע ביזנעס, גייסט עפענען א ביזנעס, עפען עס לכבוד שבת, זאלסט קענען געבן פאר אידן שבת צו מאכן, זאלסט קענען טון פאר שבת, ממילא טוסט פאר שבת באקומסטו צוריק דאפלט, ס'איז א investment. זכור את יום השבת לקדשו הוי דכיר, זאלסט געדענקן, אייביג זאלסטו געדענקן אויך אז אין אראמיש די ז' און די ד' איז מתחלף, בנין בנים זכרים איז בנין דכרין, און דארטן אין די אין די רוח שמאי זאגט מען בנין והוה בני בנין דכרין, א זכר איז דכר, דכרין, הוה דכיר, זאלסט געדענקן, ית יומא דשבתא, זאג פון שבת לקדשיתיה, אים צו הייליגן. ששת ימים תעבוד, זעקס טעג זאלסטו ארבעטן, דאס איז אויך אין די עשרת הדיברות, מענטשן כאפן נישט, מען מיינט נאר אז די עשרת הדיברות שטייט אז שבת זאל מען רוען, שטייט אויך אז זעקס טעג זאל מען ארבעטן. attention שדכנים, מיר האבן בחורים וואס זענען מקיים אלע עשרת הדיברות. זיי ארבעטן אויף, זיי ברענגען אריין income, מען האט הייזער און אבען און אויוון, און מען זיצט און מען לערנט, בשעת מעשה, פארדעם און נאכדעם, דאס איז די ultimate, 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 דאס איז די זאך, דאס איז די זאך, רבותי, ס'איז דא געציילטע געבליבן. ששת ימים תעבוד, זעקס טעג זאלט איר ארבעטן, ועשית כל מלאכתך, און זאלסט טון דיין גאנצע ארבעט, אלע דיינע ארבעטן, שתה יומא תפלח, ותעבוד, זעקס טעג זאלסטו ארבעטן, ותעבוד כל עבודתך, און דו זאלסט טון אלע דיין ארבעט, ויום השביעי, אין די זיבעטן טאג, שבת לה' אלוקיך, אוי, שבת איז פאר גאט, פאר די אייבערשטער דיין גאט, לא תעשה כל מלאכה, דעמאלט זאלסטו נישט טון קיין שום ארבעט, אתה, דו, וועסטו מיינען עס איז נאר געבליבן מיט דיך, ניין, ובנך, און דיינע זין, דיינע קינדער, ובתך, און דיין טאכטער. עבדך דיין קנעכט, ואמתך דיין דינסט, ובהמתך, אפילו דיין בהמה זאל רוען, געב פאר יעדן די space יעצט, יעצט איז א collective energy פון די גאנצע וועלט, take a break, אטעם אריין געטליכקייט, עס איז שבת, וגרך און אפילו דער גר וואס איז אריינגעקומען דא אשר בשעריך וואס איז אין דיינע שטעט, ויום השביעי און די זיבעטע טאג, שבתא, קדם השם אלקיך שבת פאר גאט, לא תעבוד כל עבודתך זאלסט נישט טון די ארבעט, את דו ובנך דיין זון, ובתך דיין טאכטער, עבדך דיין קנעכט, ואמתך און דיין דינסט, ובעירך און דיין בהמה, וגיורא די בקרבך און די גרים וואס זענען אין דיין שטאט. איך געדענק איך בין אמאל געווען דא אין אין די Seven Lakes, איך פלעג דארט גיין לערנען מיט מיין חברותא אבעלע, אונז פלעגן לערנען מסכת חגיגה, אונז האבן געזיצן דארטן, אונז האבן געוואלט אביסל ארויסגיין פון די דאס, ס'איז דא א פארק דארטן, אזא שטיקל צוויי בענק מיט א טיש, זיך געזעצט לערנען דארטן, אינמיטן קומט אראפ צו גיין צוויי ווי monks, אפגעגאלטע קאפ, און מיט אזעלכע לבושים, זיי קומען אראפ, עפעס א מאן מיט א פרוי קומען אראפ אזוי, זיי walk ן אונז אריבער דארטן און איך באגריס זיי, באגריס זיי, און ס'איז געווען אינטערעסאנטע מין vision, די זיי קומען אראפ פון בארג, פרעג איך זיי, share with us something spiritual, ווייל זיי זענען דאך spiritual מענטשן, און זיי קוקן און קוקן אונז אן, זאג איך, you know what, let me share with you something spiritual, איך האב געזען זיי זענען yogis, זיי זענען אזעלכע דאס, און אין יאגא איז דא איין, איין, וויאזוי הייסט עס נאר, איין position וואס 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 עס הייסט מען לייגט זיך אראפ אויף די ערד straight, מען רוהט, גארנישט, מען טוט נישט גארנישט, און דאס הייסט shavasana. אזוי רופט מען עס shavasana. האב איך עס געזאגט פאר דעם אז אונז לערן מיר יעצט וועגן שבת, אז שבת איז רוהט מען, שבת איז שבת וינפש. זאג איך, עטס האטס אזא זאך וואס הייסט shavasana, שבת וינפש, עס קומט פון אונזער שבת. און איך געב אים צו א קוק אן, און דער מאן געהייבט אן צו רעדן צו מיך, זאגט מיך, wow, אונז האבן יעצט געפינישט א תענית הדיבור פון דריי טעג האבן אונז נישט גערעדט. אונז האבן יעצט געענדיגט די תענית, האבן יעצט אויסגעפאסט תענית הדיבור, אבער דו האסט מיך יעצט געזאגט מיר אריין אין די ביינער. זאג איך אים, that's very nice, זאלסט וויסן אז די ancient wisdom ליגט אין דעם ספר, ווייז איך אים אין די גמרא, דא ליגט אז אלע ancient, וואס דו ווילסט קענסטו טרעפן דא אינעווייניג. אזוי זאג איך אזא joke אזוי ווי כאילו עטס זענטס ארויפגעגאנגען פאר בארג דא פאר דריי טעג שווייגן, איך רעד יא, און וואס איך רעד ליגט אין די דריי טעג זענט עטס געוואר געווארן יעצט איין ווארט וואס דא ליגט שוין. גייט איך שוין שמועס איך מיט אים אביסל מער, פרעג איך אים where you from? זאגט ער I grew up here in Rockland County. שוין. און איך פרעג אים okay nice to meet you what's your name? זאגט ער מרדכי. הרב מרדכי? מרדכי? קוק אריין די גמרא. זאגט ער, no no, you taught me something that I never knew existed. I grew up not, I grew up traditional Jewish, כ'האב נישט געוואוסט אז ס'איז דא אזויפיל טיפקייט אין אידישקייט. But wow, I was blown away now. זאג איך, קוק דיך נאך, גיי קוק נאך ווייטער, גיי look into, there is so much more, this is nothing, there is so much more. Finish, איך קען נישט די ענדע פון story, it doesn't matter. שבת נעמט שוין care פון דעם ווייטער. לאמיר גיין ווייטער. ויום השביעי שבתא, האב איך שוין געזאגט דאס. כי כי ששת ימים, ווייל זעקס טעג עשה השם האט דער אייבערשטער באשאפן את השמים, די הימל ואת הארץ און די ערד, את הים, די ים, ואת כל אשר בם, אלעס וואס איז אינעווייניג, וינח ביום השביעי. און ער גערוהט אין די זיבעטן טאג. סברי מרנן! על כן, וועגן דעם, ברך השם האט דער אייבערשטער געבענטשט את יום השבת, דעם שבת'דיגן טאג, וקדשהו, און האט אים געהייליגט, דעם טאג איז הייליג, אין דעם טאג זיצט מען, נישט קיין חילוק וואס פאר ווען, שוין טויזנטער יאר זיצט מען אונז, די וועלט זאל זיך איבערדרייען, שבת האט, שבת האט, זאגט תוס' המדרש, שבת. וואס איז געשען דא שבת, די גייט שוין טויזענטער יארן אן אז שבת איז נישטא קיין מעשות, די וואס איז געווען אין די Lower East Side, אידן זענען אנגעקומען פון רוסלאנד, פון פוילן אהער דא אין אמעריקע, מען האט געמוזט ארבעטן שבת, נישטא קיין מעשות, שבת דער עולם איז אהיים געגאנגען באקומט pink slips, pink slips איז א slip וואס מען באקומט אויב מען איז געווארן געפייערט, איז קיין אידן פלעגן אוועק לייגן די pink slips, יעדן ערב שבת האבן זיי באקומען א נייע pink slip, זיי האבן געזאגט ווען איך גיי ווען איך גיי פון די וועלט זאלסטו מיך אריין לייגן אין קבר לאלע די pink slips. מיט מסירות נפש האבן אידן געהאלטן שבת דורכאויס די אלע יארן, האט מען זיך מוסר נפש געווען פאר שבת, און ווייל דא אין דעם ווייל דא 3300 און וויפיל דרייסיג יאר צוריק האט דער אייבערשטער געזאגט פאר אונז זכור את יום השבת לקדשו, על כן ברך השם את יום השבת וקדשהו, מען זאל האלטן שבת, מען זאל רוען שבת, די זיבעטע טאג. אריי, וועגן דעם, כי ששת ימים, וואס הייסט כי ששת ימים? ס'האט געדארפט שטיין כי בששת ימים, ווייל אין זעקס טעג האט דער אייבערשטער געטון, האבן מיר שוין געלערנט אין די זוהר פאריגע וואך, אז ער האט נישט נאר באשאפן, ער האט באשאפן זעקס ימים, ימים איז זענען די ספירות, דער אייבערשטער האט באשאפן די ספירות וואס די גאנצע וועלט ווערט געפירט מיט די ספירות, דער אייבערשטער פירט די וועלט מיט די ספירות, די זעקס ספירות זענען חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, די ספירות create ן אז ס'איז א מלכות, דאס אלעס קומט פון כתר חכמה בינה, און דער אייבערשטער האט באשאפן דאס זענען די ingredients, און די נעכטיגע זוהר, און די היינטיגע זוהר, די זוהר איז אייביג busy מיט דעם, וואס פארציילט אונז די secrets וואס ליגט behind the words, אונז קען מיר די secrets behind the words, יא, די גוים זאגן אונז we know the Bible, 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 דו קענסט די typewriter פון ענגליש אין טייפ Bible, דו קענסט די ווארט כי, ד' משמש בד' לשונות ווייסט וואס ס'מיינט, כי משמש בד' לשונות, oh yeah I know, א cow has four types of moos, נא, גיי אין דר'ערד אריין, גיי לערנען א ברטנורא, שוין, okay, נעקסטע, די נעקסטע זאך איז, דאס איז שוין די פערדע דיבור, יעצט האבן מיר א פיפטן דיבור. ארי, יעצט האבן מיר נאכנישט געזאגט ארי, על כן, יא, כי שש ימים, ארי שתה יומין, עבד השם ית שמיא וית ארעא, זעקס טעג האט דער אייבערשטער געמאכט די הימל און די ערד, ית ימא, די ים, ית כל די בהון, אלעס וואס איז אינעווייניג, ונח ביום השביעי און ער גערוהט אין די זיבעטן טאג, על כן בריך השם ית יומא דשבת, וועגן דעם האט דער אייבערשטער געבענטשט דעם שבת'דיגן טאג, וקדשיה און האט אים הייליג געמאכט. די נעקסטע דיבור איז אזוי, כבד, זאלסט מכבד זיין את אביך דיין טאטע, ואת אמך און דיין מאמע, למען יאריכון ימיך על האדמה, די אייבערשטער וועט דיך וועט דיך פארלענגערן דיינע טעג, על האדמה אויף די ערד אשר ה' אלוקיך נותן לך, וואס די אייבערשטער געבט פאר דיך, איבעראל איז דא א שכר, ווען מענטשן טוען מצוות איז דא שכר און עונש, איז דא שכר. אז דאס, אבער דא האט די אייבערשטער געזאגט, איך וועל ענק זאגן אויסזאגן די secret, די שכר פון די secret, איך האב געהאט מיין ראש ישיבה רבי יוקם שלעזינגער, רבי יוקם שלעזינגער איז געווען א צדיק א גאון הדור, מיין רבי מיין ראש ישיבה איז אוועק נעכטן, איז אוועק די י ז שבט, און ער איז געווען א א חוץ פון דעם איז געווען א גאון עולם, ער האט געשריבן אסאך חידושי תורה, און די חידושי תורה האט ער גערופן בית אב, ער האט אלעס געקרעדיט פאר זיין טאטע, אלעס געקרעדיט פאר זיין טאטע האט אים אויסגעלערנט תורה. ער האט זוכה געווען און געלעבט ביז 104 יאר. שוין, סתם פארציילט א מעשה. כבד את אב, כבד את אביך ואת אמך, יקר ית אביך וית אמך. ס'איז אזוי גרינג, רבותי. מ'מאכט איין phone call, יעדער איינער, יעדער האט א טעלעפאן, מ'מאכט איין טעלעפאן call יעצט, האלא טאטי גוט שבת, וואס מאכסטו? מאמי גוט שבת, וואס מאכסטו? און ס'דא מענטשן נעבעך, און איך קען עס זאגן, נישט יעדער קען עס זאגן, וואס זיי האבן נישט קיין קשר מיט זייער טאטע אדער מיט זייער מאמע. און ס'איז זייער אסאך circumstances וואס זענען דא, מענטשן אדער, און איך זאג נישט אז ס'איז דא אנדערע מיני מעשות, אנדערע מעשים, אין emergency cases, איך רעד נישט פון דעם, איך רעד אבער פון א פשוט'ע זאך, ווייל יענער האט דיך געזאגט אזוי, ווייל יענעמ'ס אדזשענדע איז אזוי, ס'איז דא אנדערע אדזשענדע וואס הייסט די אייבערשטער, ס'איז דא אנדערע אדזשענדע וואס הייסט עשרת הדיברות, קוק אריין דא, דארפסט נישט קיינעם אויסהערן, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך, ס'איז א trick, למען יאריכון ימיך, דו ווילסט עס האבן למען יאריכון ימיך? הייב אויף יעצט די phone call, טאטי, גוט שבת, ווער איז דאס? דיין זון, דיין טאכטער, מאמי, גוט שבת, איך ווייס צו מ'האט געהאט עפעס, צו מ'איז זיך נישט אויסגעקומען די לעצטע שטיק צייט, איך ווייס צו מ'האט געהאט issues, צו מ'האט געהאט דאס, איך וויל אבער דיך מכבד זיין, איך וויל זיין, איך וויל מקיים זיין די מצוה, איך וויל, איך וויל זיין מיט דיך נאנט, איך וויל דיך קענען. און די אייבערשטער זאל העלפן טאקע אז יעדער איינער זאל קענען האבן די גרינגערהייט, איך ווייס ס'איז נישט גרינג פאר יעדן איינעם, רוב מענטשן זאגן וואס הייסט? ס'איז גרינג, איך מיין טאטע, מיין מאמע, מיין איך האב זיי אזוי שטארק ליב, ער האט אונז געבענטשט, ער האט אונז געבענטשט, עס איז א עקסטערע ברכה פאר דעם וואס ער האט דאס, נישט יעדער איז זוכה צו דעם, ס'דא מענטשן וואס מוטשענען זיך מיט דעם, ס'דא מענטשן וואס struggle ען מיט דעם, ס'דא מענטשן וואס האבן טאקע עלטערן וואס האבן מיטגעמאכט אזויפיל אז זיי זענען טאקע שווערע מענטשן. אבער מיט דעם אלעם, רב טרפון האט גענומען זיין מאמע וואס האט געטון קוקו זאכן און מכבד געוועזן. ס'איז גארנישט. וויאזוי זאגט, איך האב געהערט אמאל פון איינעם, א משוגענע מאמע איז אויך א מאמע. You know, און חס ושלום מען טאר נישט זאגן דאס but ס'דא טאטעס און מאמעס קענען זיך אויפפירן funny זאכן, א phone call, האלא טאטי, מאמי, גוט שבת. ס'איז גארנישט. טאמער טאמער איז א טאטע אדער א מאמע שרייט דיך אן, איז דא א mute button, דו קענסט לייגן אזוי, דאס איז גארנישט, ער זעט עס נישט, ער זעט עס נישט, okay, גוט שבת, bye. די טוט דיינע, למען יאריכון ימיך, על אדמה השם אלקיך נושא לך. כ'זאג דיר, ווייל נישט יעדער איז זוכה צו דעם, נישט יעדער איז זוכה צו דעם. און ס'דא מענטשן וואס וואלטן גע'חלש'ט צו קענען יעצט אויפהייבן א phone call, but ס'איז נישט דא קיין phone number צו יענע וועלט. ווארט נישט אויף דעמאלטס. ס'דא מענטשן וואס וואלטן גע'חלש'ט יעצט, זיי שטייען ביים קבר ביים ציון, און זיי וויינען דארטן, און זיי ווילן מכבד, זיי ווילן זאגן גוט שבת, זיי ווילן צוריק הערן איינמאל גוט שבת פון זייער טאטע מאמע, אבער ס'איז שוין צו שפעט. און time ticks, time ticks, time ticks, time ticks, tick tock, tick tock, tick tock, ס'ווארט נישט אויף אונז. די סעקונדע וואס גייט יעצט דורך, גייט קיינמאל מער נישט צוריק קומען. קיינמאל נישט! tick tock. יעדע tick tock איז א נייע tick tock ווי עס איז פריער איך געזאגט. דאס איז שוין א נייע, דאס גייט קיינמאל נישט צוריק קומען ווייטער. יעדע סעקונדע וואס גייט אריבער, דאס איז דיין רגע, דאס איז דיין מאמענט, ס'האב נישט קיין אהנונג וואס גייט געשען מארגן, ס'האב נישט קיין אהנונג וואס גייט געשען מיט דיין טאטע מאמע מארגן, ס'האב נישט קיין אהנונג וואס גייט געשען מיט דיך, מיט. הייב אויף די טעלעפאן, מאך א pause יעצט אויפן טעלעפאן message, call אן, האלא, איך האב יעצט געלערנט די חק, האב איך געלערנט די קבץ זביחות עמך, לאמיר סתם זאגן גוט שבת, איך וויל דיר סתם זאגן האלא. okay טאטי מאמי I love you, bye. קבץ זביחות עמך. נעקסטע פסוק, דא הייבט זיך אן, עס איז א זייער אינטערעסאנטע זאך, די עשרת הדיברות איז געווען צוטיילט אין צוויי לוחות, פינף אויף די זייט און פינף אויף די זייט. די ערשטע פינף איז געווען ביני און בין השם, ס'טייטש בין אדם למקום. די צווייטע איז בין אדם לחבירו. אבער באמת איז אלעס א continuation. אלעס איז באמת continued continued continued. אז דו זענען א מכבד דיין טאטע און דיין מאמע, וועסטו נישט האבן קיין שום פראבלעם מיט די נעקסטע זאך, מיט לא תרצח. און ס'נישט האבן קיין לא תנאף, קיין לא תגנוב, קיין לא תענה. די אלע זאכן געשעען נאר ווייל מ'איז, מ'פילט empty, לא תרצח, גייט מען, און דאס איז נאך א זאך, ס'דא מענטשן וואס נעמען אוועק קינדער פון טאטעס און מאמעס, זיי הרג'נען, זיי גנב'נען, זיי זענען גורם צו אלע אנדערע אסאך זאכן. יא, איך גיי יא אריינגיין אין דעם. מענטשן וואס נעמען אוועק קינדער פון טאטעס און פון מאמעס, זענען עובר על לא תרצח. Straight up. און זענען אויך עובר על לא תנאף. פארוואס זאג איך דאס? ווייל מענטשן וואס גייען דורך דאס, מענטשן וואס האבן אזא מין דורכגאנג, איז קומט צו אז מענטשן נעמען advantage פון די קינדער. Enough said. לא תנאף. Enough said. מענטשן נעמען advantage פון די קינדער, און די קינדער דארפן זיך struggle ען זייער גאנץ לעבן צו קענען דאס correct ן און fix ן. Okay. לא תרצח. Remember that. לא תרצח. זאלסט נישט הרג'נען קיין מענטשן. הרג'ע נישט קיין מענטשן. ס'מיינט נישט נאר שעכטן און פארגיסן בלוט. ס'מיינט הרג'נען מענטשן. א מענטש קען לעבן נאך הונדערט יאר נאכדעם און נאך זיין טויט. הרג' נישט קיין מענטשן. לא תנאף. Okay? ס'איז עקסטערע פרשה יעדע עקס פאר זיך. ס'איז דא א סמך צווישן יעדע איינס because ס'איז דא אסאך וואס צו רעדן אויף דעם. לא תנאף. לא תנאף. לא תגנוב, זאג דא, לא תגנוב מיינט צו זאגן גנב'נען מענטשן, ס'מיינט נישט גנב'נען פון די פושקע, עס איז דא עקסטערע גיי זאך לא תגזול, דו זאגסט גנב'נען מענטשן, דו גנב'סט אוועק פון א טאטע מאמע האסטו גע'גנב'עט, ביסט א גנב, דו ביסט א גנב, ווען דו זאגסט פאר איינעם דו מוזט נישט רעדן צו דיין מאמע, דו מוזט נישט רעדן צו דיין טאטע, ווייל ס'קומט דיך אויס בעסער ווייל דו ביסט דער שוואגער דער ווייסט וואס, געדענק ס'איז דא א עשרת הדיברות, לא תגנוב. לא תענה ברעך עד שקר, זאלסט נישט זאגן קיין פאלשע עדות, דאס איז אויך אלעס קומט מיט, ס'איז אלעס איין big picture דאס, מענטשן כאפן נישט, מען גייט נאך מיט court און מען גייט זאגן אזוי, מען גייט זאגן, לא תענה ברעך זאלסט נישט עדות זאגן אויף דיין פריינט, עד שקר א פאלשע עדות, א פאלשע עדות. זאגט דער תרגום, לא תקטול נפש זאלסט נישט הרג'ן קיין מענטשן, לא תגיב, לא תגנוב זאלסט נישט גנב'נען קיין מענטשן, לא תשא בחברך סהדותא דשיקרא, זאג נישט קיין פאלשע עדות. זאגט דער פסוק ווייטער לא תחמוד בית רעך, זאלסט נישט גליסטן די ווייב פון דיין פריינט, ועבדו און זיין קנעכט ואמתו און זיין דינסט, ושורו און זיין אקס, וחמורו און זיין אייזל, וכל אשר לרעך און אלעס וואס געהערט צו דיין פריינט זאלסטו נישט גליסטן, זיין קאר, זיין ביזנעס, זיין געלט, זיין חן, זיין שמייכל, קענסט די אלע זאכן פרובירן אליין צו טון אבער גליסט נישט יענעמ'ס, דו האסט דיינס, ווייסט פארוואס? ווייל ס'שטייט וכל אשר לרעך, דו ווילסט יענעמ'ס, נעם מיט די גאנצע פעקל דעמאלטס, ביסט גרייט צו נעמען די גאנצע פעקל? וכל אשר לרעך? יא יא, יענער האט דאס. דו ווילסט האבן יענעמ'ס שלום בית אויך? ווילסט נעמען די גאנצע פעקל? וכל אשר לרעך, יענער האט טאקע מורא'דיגע אסאך כבוד, ווילסט נעמען זיינע קינדער אויך? וכל אשר רעך, יענער איז מורא'דיג רייך, וועסט אים זיין געזונט אויכעט? נעם דיין פעקל, enjoy דיין פעקל, און מאך די בעסטע פון דיין פעקל, גליסט נישט יענעמ'ס, מאך דיינס די בעסטע, בעסטע, בעסטע פעקל. לא תחמוד אשר רעך ועבדך ועבדו, מ'האט שוין געזאגט וכל אשר רעך, לא תחמוד בית חברך, זאלסט נישט גליסטן די הויז פון דיין חבר, לא תחמוד עתת חברך, ועבדי און דיין קנעכט ואמתי און די דינסט ושׂורי און די אקס וחמורי און די חמור, וחמור מיינט די חמוריות אויך די חומריות פון יענעם, וכל די לחברך, אלעס וואס איז דיין חבר דאס איז יענעמ'ס, די אייבערשטער זאגט ס'איז דא א הייליגקייט פון possession, דאס איז זיין possession און דאס איז דיין possession, דיינס איז דיינס און זיינס איז זיינס, דו קענסט נישט נעמען זיינס, קענסט נישט גליסטן זיינס, ער קען נישט נעמען דיינס, nobody can take it away from you, דאס איז דיינס, דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א מורא'דיגע מתנה וואס הייסט חירות, דער אייבערשטער האט אונז ארויסגעצויגן פון גלות פון מצרים, ער האט אונז געגעבן freedom, נישט קיין חילוק וואו אונז זעמער אויף דער וועלט, האבן אונז באקומען די freedom, there is nothing אין די ווארלד וואס קען אונז אוועקנעמען די freedom וואס דער אייבערשטער האט אונז געגעבן, און אונז קען מען, וואס הייסט פריי? ער איז א פרייע איד. עה, ער איז נישט קיין פרייע איד, איינער וואס טוט דינט דעם אייבערשטן, ער איז א פרייע איד, ווייל ס'איז נישט דא גארנישט וואס קען אים אוועקנעמען די פרייהייט. זאלסט שטיין דארטן קאמוניסטן, זאגט ער, איך האלט שבת. ס'גייט נישט אן וואס, איך בין פריי, ווייל איך בין נישט controlled ביי anything אויף די וועלט, איך בין באמת פריי. זאגט דער פסוק ווייטער וכל העם, די גאנצע פאלק דארטן רואים את הקולות, האט געזען די קולות, ואת הלפידים, די פלאמען, ואת קול השופר, און די קול פון דעם שופר, ואת ההר עשן, און די בארג האט גערייכערט, וירא העם, און די פאלק האט געזען, וינועו, און זיי האבן געציטערט זיך, זאגט די מפרשים, זיי האבן זיך צוריק געציטערט, זיי זענען צוריק געפלויגן, זיי האבן נישט געקענט דורכטראגן די energy וואס איז אריינגעקומען דא, ווייל זיי זענען געווען צו קליין, די voltage, זיי האבן נישט געקענט פארנעמען די voltage, אבער ויעמדו מרחוק, זיי זענען געשטאנען פון דערווייטנס, זיי האבן געזען די big picture, עיין שם, ווער ס'האט נישט געלערנט דעם דינסטאג שיעור, זאל ביטע אריינגיין דארט אין די דינסטאג שיעור פארשטיין די ערשטע 20 מינוט פון יענע שיעור בין איך מסביר דעם פסוק אז די גאנצע וועלט די גאנצע פאלק האט געזען באמת אזא מין vision מ'האט געקענט פארשטיין די טוב און די רע אלעס האט מען געזען קלאר אלס טוב מ'האט פארשטאנען די מחלוקת הפוסקים אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט מ'מעג יא שאטן צו מ'טאר נישט מ'מעג יא הרג'נען א בהמה שבת צו נישט אלעס האט מען פארשטאנען קלאר, אלה ואלה דברי אלקים איך געשען, מיט א ראיה'דיגע מאמענט וכל העם רואים את הקולות. וכל עם חזן, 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 יז קה ליו האט מען געזען דעם קולות, ויז בעיריו און די פלאמען, ויז קול שופרו און די קול פונעם שופר, ויז תירו תנין און די בארג וואס האט גע smoke ט, וואס איז געקומען רויעך דארטן, וחזו עמי וזוהי, און די וואלקן האט זיך געזען און זיי האבן זיך צוריק געשראקלט און זיי האבן זיך צוריק געציטערט, ויקומו מרחוק, זיי זענען געשטאנען פון דערווייטנס, און זיי האבן געזען די big picture, און זיי האבן פארשטאנען אלעס האט א חשבון, ס'איז קלאר, יעדע זאך האט א חשבון א קלארן, וויאזוי גייט עס? דו ביסט קוים געקומען צו גיין, א סיבה דערפאר. צו דו ווילסט צו ס'איז חלילה אוי פראמען די שיס להרם קינד רבותי איך קען נישט די ווערטער אבער די בחורים דא קענען עס בעסער ווי מיך, attention שדכנים. זאגט די פסוק ווייטער ויאמרו אל משה און די קינדער, די אידישע טייערע אידישע קינדער, בני ישראל, האבן נישט געקענט דאס דורכטראגן מער, און זיי האבן זיך געבעטן, זיי האבן געזאגט צו משה, דבר אתה עמנו, דו רעד מיט אונז, ונשמעה, אונז מיר אלעס הערן, ואל ידבר עמנו אלקים, אונז קען מיר שוין נישט צו מער צו הערן דירעקט פון גאט, פן נמות. ס'איז דא מפרשים וואס זאגן אז דאס איז, די פסוק איז געגאנגען עכט נאך די צווייטן דיבור, נאר מ'האט נישט געוואלט מפסיק זיין פון עשרת הדיברות, האט די תורה געזאגט קודם עשרת הדיברות נאכדעם פארציילט דאס. אנדערע מפרשים זאגן אז ס'איז יא געווען נאכדעם, אנדערע מפרשים זאגן ס'איז געווען פארדעם. בקיצור, אבער די עיקר איז געווען אז די אידן האבן געזאגט, משה, געב עס עס איבער פאר אונז ווי א human קען עס פארשטיין. אין אנדערע ווערטער, דער צדיק האט א כח דאס איבערצוגעבן פאר יעדן איינעם לויט זיין language, לויט יעדער איינער ווי אזוי זיין הארץ קען עס פארשטיין, אז די עיקר מ'זאל צוקומען צו דעם דביקות בהשם, מ'זאל קומען צום אייבערשטנ'ס דאס, און דאס איז דער צדיק'ס ארבעט, דער צדיק'ס ארבעט איז נישט מ'זאל אים אנקוקן, מ'זאל זיך בוקן פאר אים און געבן כבוד. דער צדיק'ס ארבעט איז, ער זאל זיין די glue פון עם ישראל צום אייבערשטן. ער זאגט, דו, דיין טיפעניש פון דיין הארץ קען איך connect ן צום אייבערשטן. דו האסט אין דיין פלאץ א חלק, א חלק אלקי ממעל, וואס איז גאט אליינס, און איך וויל דיך עס ווייזן. דאס איז דער צדיק'ס כח. so זאגט ער, איך בעט דיך משה, צדיק, משה רבינו, דו, דו. ווייז אונז, דו לערן אונז אויס, ונשמעה אונז מיר אלעס הערן, וידבר עמנו אלוקים פן נמות, ואמרו למשה מלל אתה עמנו ונקבל, ולא ימלל עמנו השם, דילמא נמות האבן פארשטאנען. ויאמר משה אל העם אל תיראו, משה זאגט פאר די פאלק האטס נישט קיין שום מורא, כי לבעבור נסות אתכם בא אלוקים, די אייבערשטער וויל ענק אויפהייבן, אזוי ווי א מענטש פרייט זיך און האלט א flag און ער גייט, yes, איך בין שטאלץ מיט דעם flag, ער הייבט עס אויף, די אייבערשטער וויל זיך בארימען מיט ענק, ער וויל ענק אויפהייבן. ובעבור תהיה יראתו על פניכם, ער וויל אז עס זאל זיין אויף ענקער פנים די יראת השם, א מענטש זאגט די שכינה רוהט אויף דיך, ער וויל די שכינה זאל רוען לבלתי תחטאו, ווען א מענטש זינדיגט נישט, רוהט אויף אים די שכינה, א מענטש קוקט אים אן זאגט ער wow, די שכינה רוהט ווי צדיקים פלעגן זאגן, פששש, קוקט אויף א צורה פון א קוקט אויף א צורה פון א מענטש, מען קען זען אויף אים אז ער איז הייליג, פשט אז די שכינה רוהט אויף אים, די אייבערשטער זאגט איך וויל אויף ענק רוען, איך וויל זיין ושכנתי בתוכם, איך וויל רוען אין ענק, און וויאזוי? וויאזוי רוה איך אין ענק? אז עטס האטס נישט קיין זינד, אז עטס connect צום אייבערשטן, עטס טוט אלעס וואס די אייבערשטער וויל, רוהט די שכינה אויף ענק. אז עטס טוען עבירות, עט זיך אפטון די שכינה, עטס מוזן תשובה טון און צוריק קומען, אבער איך וויל, איך וויל ענק זאלן זיין, כי לבעבור נסות אתכם בא אלקים, דער אייבערשטער וויל ענק נאר דערהייבן, דער אייבערשטער וויל נאר א מענטש דערהייבן, כי רוצה ה' בעמו, דער אייבערשטער וויל אין אונז, ער וויל אין אונז, ער וויל אין אונז. ואמר משה לעמו, לא תתחל, לא תתחל, האטס נישט מורא, הרי בדילן נשאו יסכון, איז גלי לכון יקרא די. ובדיל די טיי דאכט אלע רבייך איך וויל די יראה זאל זיין אויף ענק, בדיל די לויט חויבן ער זאל נישט זינדיגן, ער זאל קומען. און דא זאגט די פסוק, אהא, די פאלק האט פארשטאנען, ויעמוד העם מרחוק, די פאלק איז געשטאנען פון די ווייטן, זיי האבן געזען די big picture, זיי האבן געזאגט, יעצט כאפ איך שוין פארוואס האט ער געהייסן אונז טון עבירות, און פארוואס האבן מיר אונז בחירה, פארוואס זאל מען עס טון, ווייל אונז מוז זיך שטארקן איבער דעם, און אונז זאל מען נישט טון עבירה, וועגן דעם, אה, וועגן דעם, ווייל איך וויל אז שכינה זאל רוען אויף אים, oh wow, און טאמער וואלט נישט געהאט קיין בחירה, וואלט נישט געווען גארנישט, וואלט געווען okay, yay, מלאכים. ניין, זיי זענען נישט קיין מלאכים, זיי זענען מענטשן, struggle מען, אונז האבן אזעלכע נסיונות יעצט, וואס די, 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 די פריערדיגע צדיקים האבן נישט געהאט. די, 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 די רמב"ם, די רמב"ן, די צדיקים, די, די רמב"ם שם טוב, די הייליגע בעל שם, די הייליגע חפץ חיים, קיינער האט נישט געהאט די נסיונות וואס אונז האבן יעצט. דאס מיינט די אייבערשטער trust אונז אזוי שטארק, די אייבערשטער trust אונז מער ווי די פריערדיגע דורות. ווייל פאר אונז האט ער געגעבן נסיונות, פאר נישט פאר זיי. ער געבט נאר די נסיון וואס איינער קען עס דורכקומען. זאגט ער, ענקער דור, יא יא, די, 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 וואס watch ט יעצט, די, די אייבערשטער trust דיך מער ווי די צדיקים פון אמאל. זיי האט ער נישט געגעבן די נסיונות, ער האט נישט אזוי גע trust. ס'איז נישט מיין ווארט, די באבובער רב האט דאס שוין געשריגן אין די, גלייך נאכן מלחמה איז אנגעקומען זאגט ער, אוי, ס'איז דא אזעלכע נסיונות דא אין אמעריקע, אבער די אייבערשטער trust אונז אזוי שטארק, נאך מער ווי די פריערדיגע צדיקים, און וועגן דעם געבט ער אונז די נסיונות. און ויעמוד העם מרחוק, די פאלק געשטאנען פון די ווייטנס, אפילו פון די ווייטנס האבן געזען ווי נאנט מען קען אנקומען. און משה ניגש אל הערפל, משה איז צוגעגאנגען צו דעם וואלקן, צו דעם cloud, אשר שם אלוקים, וואס דארטן איז דער אייבערשטער. זאגט שוין ר' נחמן א לאנגע תורה אויף דעם, און משה ניגש אל הערפל, אז מען קען צוגיין דארטן אין די dark פלאץ, א מענטש גייט דורך darkness, און ער זאגט, אוי איך קען נישט דאס, איז ממש אזוי שווער, ס'איז ממש אזא שווערקייט. זאגט ער, אבער קוק אין די נעקסטע ווארט, אשר שם אלוקים, אין די darkness, דארטן אינעווייניג ליגט דער אייבערשטער, דארפסט אים טרעפן. אוי גם מאחורי הדברים הקשים אומרים עליך, אני עומד, אני עומד, אני עומד. איי, זאגסט איך בין darkness, עס איז אזוי פינסטער דא, ס'איז ממש פינסטערניש, איך פארשטיי נישט וואס גייט דא פאר, וואו איז, ווי דער אייבערשטער, ווי דער אייבערשטער, ווי דער אייבערשטער, ס'איז ממש דא. איי, איך זע עס נישט. ואפילו בהסתרה, שבתוך הסתרה, בוודאי גם שם, נמצא השם יתברך. אלעס ליגט אינעווייניג, אינעם דארטן, אינעם אלוקים, אינעם די דינים, אין די שווערסטע זאכן, דארט ליגט דער אייבערשטער, טרעף אים. וקם עמו מרחוק, דער אייבערשטער קען שטיין פון דערווייטנס, און משה קרוב לצאת המצרים, ותמן יקרא השם דארטן, דא ליגט דער אייבערשטער, דא, דא, איך גיי דורך אזעלכע שווערע צייטן, איך האב מיך אזעלכע, דא, טרעף אים דא, דא טרעף אים. זאגט דער פסוק ווייטער, ויאמר ה' אל משה, דער אייבערשטער זאגט צו משה, כה תאמר אל בני ישראל, אזוי זאלסטו זאגן פאר די אידישע קינדער, אתם ראיתם, vision, עטס האט עס געזען, דא האט עס געהאט א ראיה, עטס האט געזען, כי מן השמים, מן השמים, מן השמים, דיברתי עמכם, ווי גייט עס? ווי זיין וויינבערגער פאר דעם, שרייט ארויף אויף די העכסטע קולות, וכל העם רואים את הקולות, זיי וואס הערט זיין ווי וויינבערגער זינגען דאס, איז ממש רואים את הקולות, ווייל מ'קען שוין נישט הערן, ס'איז אזוי הויעך, אז ס'גייט שוין צו ראיה, ער transfer ט אריבער צו ראיה. כי אתם ראיתם עטס געזען כי מן השמים דיברתי אתכם, איך האב גערעדט פונעם אייבערשטן, פונעם הימל האב איך גערעדט מיט ענק, ואמר ה' למשה, כדנן תאמר לבני ישראל, אזוי זאלט איר זאגן פאר די אידישע קינדער, אתן חזיתן, זאגט איבער פאר ענקערע קינדער און אייניקלעך, אז עטס אייביג וויסן אז עטס האטס געזען, במילא העט מען נישט קענען אפפרעגן דאס. נישט אזוי ווי יענער מוז גלייבן אז ער האט געזאגט און ער האט גע'חלומ'ט און ער האט געטון. עטס האטס געזען! מיין טאטע האט עס געזען מיט זיינע אויגן! זיין טאטע האט עס געזען, און זיין טאטע האט עס געזען, און זיין טאטע האט עס געזען. ממילא וואס געשענט איז, אמר ה' למשה כדנן תאמר לבני ישראל, אתן חזיתן ארי משמים הלילה שמחון, עטס האטס געזען וואס דער אייבערשטער האט גערעדט פון הימל מיט ענק. במילא, לא תעשון אתי, זאלסט נישט מאכן פון מיך אלהי כסף, don't get confused און מאכן די גאלד אז דיין געלט און גאלד זאל זיין דיין גאט, ואלהי זהב און גאלד זאל זיין לא תעשו לכם, נע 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 נע, לי הכסף ולי הזהב, איך גיי צוריק צום source, קומען צום source עס נישט דארפן זיין פארקויפט פאר די געלט און פאר די זילבער, מאך נישט פון זיי קיין אפגאט, פארגעס נישט, פארגעס נישט, stay focused, לא תעבדון קדמי, דחלן דכסף ודחלן דדהב, געדענק זהב איז דהב, דהבה, לא תעבדון לכון, זאלסט נישט דינען צו זיי, don't get confused און קריכן צו די גאלד און די זילבער, און איי זיי וועלן מיך דינען, העל איך מאכן, כ'וועל זאגן וואס זאלסט טון, מזבח אדמה תעשה לי. ווילסט יא האבן א יעדער איינער אין יענע צייטן האט געדינט עפעס א געטשקע אדער עפעס האט געזאגט דו ווילסט דאך אבער האבן אזוי ווי כאילו א פלאץ ווי צו קענען איך וועל דיך געבן א פלאץ איך וועל דיך געבן א פלאץ אז איך וועל דיך עס געבן קענסט עס טון אליינס נעם דיר נישט לאמיך איך וועל דאס געבן וועל איך אריינלייגן אין מיך אז איך וועל דארט זיין מזבח אדמה תעשה לי א מזבח פון ערד זאלסטו מאכן פאר מיר וזבחת עליו און אויף דעם זאלסטו שעכטן את עולותיך, דיינע קרבנות, דיינע עולות, ואת שלמיך, דיינע קרבן שלמים, את צאנך, דיינע שעף, ואת בקריך און דיינע רינדער, בכל המקום אשר אזכיר שמי, אין יעדע פלאץ וואס וועט דיך לאזן דערמאנען מיין נאמען, דאס הייסט די משכן, די בית המקדש, און אלע פלעצער וואס איך דערמאן אין בית מדרש, אבוא אליך, וועל קומען דארטן צו דיך, וברכתיך און איך וועל דיך בענטשן. מטבח אדמתו תעבד אקדמי, ותהי דבח אלוהי יעש עלבותך ויעש נכסך קדשך, יעש ענך, דיינע ציגן ויעש תורך דיינע אקסן, דיינע רינדער, בכל אתר די אשרי שכינתי, אין יעדן פלאץ וואס איך וועל דערמאנען מיין נאמען, לתמן, דארטן אשלח ברכתי לך, וועל איך שיקן מיין ברכה צו דיר, ואברכינך און איך וועל דיך בענטשן. ואם מזבח אבנים תעשה לי, ווען וועסט מאכן א מזבח פון שטיינער פאר מיך, לא תבנה אתהן גזית, זאלסטו זיי נישט, שטיינער נישט בויען אויסגעהאקטע רייבן מיט אייזן, כי הרבתה הנפת, טאמער וועסטו אויפהייבן דיין שווערד, דאס טייטש די אייזערנע כלי, עליה אויף איר, און אויב האסטו אזוי געטון, ותכליה האסטו איר פארשוועכט. ואם מטבח אבנים תעבד קדמי, לא תבנה יתהן פתילים, זאלסט נישט בויען אזוי אויסגעהאקט אזוי דעמאלט תרים חרבך עלה, וועסט אויפהייבן דיין שווערד דארטן, איז חלילה וועסטו פארשוועכן. עס איז אינטערעסאנטע זאך אז חרב, שווערד, איז חרוב, מאכט חרוב. סייף, א שווערד, עס מאכט א סוף אין אין דאס. ס'איז די אלעס, עס ליגט אין די language פון דעם אליינס. ולא תעלה במעלות, און זאלסט נישט ארויפגיין מיט steps על מזבחי אויף מיין מזבח. נאר וואס דען, זאלסט בויען א ramp. יא, זאגט רש"י, אסקלונית, escalator, זאלסט נישט ארויפגיין, נאר עס זאל זיין גראד. זאלסט נישט מאכן טאק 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 ארויף, אשר לא תגלה ערותך עליו, זאלסט נישט מגלה זיין, ס'זאל נישט ווערן אויפגעדעקט מיט דעם אז דו גייסט ארויף מיט steps, וועט זיך מגלה זיין די ערווה, but ס'איז דא נאך טיפערע פון דעם זאכן וואס מ'קען לערנען, ולא תצא בדרגין על מטבחא, ולא תתגלה עריותך עלוהי, עיין בית פסוקים, עיין בית איינע פון די שמות קדושים, ס'איז 72 פסוקים, מ'האלט ביי די 72, אונז האלט מען 72, אונז האלט מען די מתן תורה. זאגט די הייליגע משנה, wow, דאס איז געווען 57 minutes? א גוט שבת, שוין באלד די זמן, רבותי, איך בעט ענק איבער, אבער איך האב נישט געהאט קיין ברירה, ס'איז קבלת התורה. זאל מיר דורכגיין שנעל די משנה, און די משנה איז, איך בין אז חטא אני מזכיר, אז כ'האב מיך נישט געהעריג פארגעקוקט, און ס'איז פרה אדומה, און ס'איז מילא, ס'איז א וויכטיגע זאך אין דאס מ'זאל זיך קענען לערנען ווייל מ'האלט שוין דארטן אז משיח גייט שוין קומען, מ'דארף מאכן אפר הפרה מ'זאל קענען ארויפגיין אויפן הר הבית, so כ'האף די כהנים זאלן זיך גוט אויסלערנען דאס, ווייל זיי דארפן עס קענען מער ווי מיך. אבער לאמיר אריינקריכן דא אין די הלכות. מסכת פרה פרק ז' משנה א', חמשה שמילאו חמשה חביות, אויב פינף מענטשן האבן אנגעשעפט וואסער אין פינף פעסער, יעדער מענטש איין פאס, לקדשן חמשן קידושין, זיי האבן געוואלט מקדש זיין פינף קידושים, ס'טייטש אריינצולייגן אין יעדע פאס עקסטערע אש, מאכן פינף אזעלכע sets. ונמלכו, און נאכדעם האבן זיי זיך באראטן געהאט און געזאגט, you know, ווייסטו וואס? לקדשן קידוש אחד, איך וויל מקדש זיין אלעס מיט איין קידוש, אוי לקדשן קידוש אחד, אוי טאמער, אדער האט קודם אינזין געהאט לקדשן קידוש, קודם אינזין געהאט אז אלע פינף פאסן מקדש זיין נאר מיט איין קידוש, און נאכדעם ווען איבער איך האט ער זיך באראטן לקדשן חמשה קידושים מאכן פינף עקסטערע בעכערלעך, הרי אלו כשירים, כולן כשירים, ווייל אלע געהאט די זעלבע זעלבע. כוונה, ממילא איז כשר. יחיד שמילא חמשה חביות, אויב איינער האט אנגעפילט פינף פעסער, לקדשן חמשה קידושין, כדי צו מאכן פינף עקסטערע קידושין, ונמלך נאכדעם זיך באראטן לקדשן קידוש אחד, אין כשר אלא אחרון, איז נאר דער לעצטער כשר ווייל ער האט געמאכט א מלאכה צווישן יעדע איינס, קומט אויס אז נאר דער לעצטער איז כשר. לקדשן קידוש אחד, אויב ער האט מקדש, ער האט אנגעשאפט פינף פעסער, כדי מקדש צו זיין מיט איין קידוש, ונמלך נאכדעם זיך באראטן לקדשן חמשה קידושין, אין כשר אלא זה שקידש ראשון, נאר דער ערשטער קידוש. אמר לאחד, אויב איינער זאגט פון צווייטן קדש לך את אלו, זיי דיך מקדש, לייג אריין די אלע פינף וואסער און שמעון האט אזוי געטון. אין כשר אלא ראשון איז נאר די ערשטע קדוש. קדש לי את אלו, טאמער זאגט ער זיי מיך מקדש די אלע קדשים, נישט פאר דיך נאר פאר מיך, הרי כולם כשרים איז אלעס כשר. זאג משנה בית, הממלא באחת ידו, איינער שעפט וואסער מיט איין האנט, ועושה מלאכה באחת ידו, און אין די אנדערע הענט טוט ער אנדערע מלאכה. הממלא לו לאחר, אויב איינער שעפט צוויי פעסער צוזאמען פאר זיך מיט איין האנט, און פאר א אנדערע מענטש מיט זיין צווייטע האנט, או שמילא לשניים כאחד, אדער ער שעפט צוויי פעסער וואסער פאר צוויי אנדערע מענטשן מיט זיינע צוויי הענט, שניהם פסולין זענען ביידע פסול, שהמלאכה מבשרת במילוי, ווייל די טון א מלאכה ביים שעפן פסל'ט דאס וואסער, בין לו סיי פאר אים בין לאחר סיי פארן אנדערן. משנה ג', המקדש באחת ידו, א איינער מקדש מיט איין האנט, ועושה מלאכה באחת ידו און געטון אין אנדערע זעלבע צייט א מלאכה מיט די אנדערע האנט, אם לו אויב עס פאר זיך פאר אים, פסול איז פסול, אם לאחר פאר א צווייטן כשר. המקדש לו לאחר איינער מקדש פאר אים און פאר א אנדערע שלו פסול ושל אחר קדוש. המקדש כשר איז כשר. המקדש שניים כאחד, איינער מקדש פאר צוויי אנדערע מענטשן אויף אמאל, שניים כשרים זענען ביידע כשר, וויבאלד ביידע פעסער וואסער זענען נישט זיינע. ממילא פסל'ט עס נישט דורך טון א מלאכה, ער קען נאר פסל'ן אויב מען טוט עס פאר זיך אליינס. משנה ד', קדש לי ואקדש לך, איינער זאגט צום צווייטן, זיי מיר מקדש, דו טו פאר מיך און איך וועל טון פאר דיינס. הראשון כשר, די ערשטע פאס איז כשר, דאס איז מקדש געווען יענעמ'ס וואסער, אבער די וואסער פון די צווייטע איז געווען ערשטע, מלא לי ואמלא לך, טאמער איינער זאגט, שעפ אן וואסער פאר מיך, און איך וועל שעפן וואסער פאר דיך, האחרון כשר איז די לעצטע כשר. קדש לי ואמלא לך, אויב איינער זאגט פארן צווייטן, זיי מיר מקדש, לייג אריין אש אין מיין וואסער וואס איך האב אנגעשעפט, און וועגן דעם וועל איך פאר דיך אנשעפן וואסער, שניהם כשרים קומט אויס ביידע זענען כשר, מלא לי ואקדש לך, שניהם פסולים. משנה ה', הממלא, איינער וואס וויל אנשעפן לו ולחטאת, ער וויל פאר זיך און פארן אריינלייגן פרה אדומה אש, ממלא את שלו תחילה זאל קודם אנשעפן זיין פאס, וקושרו באייסל און עס אנבינדן צו אזא שטעקן וואס מען טראגט די וואסער טרעגערס, ואחר כך ממלא את של חטאת, ואם מלא של חטאת תחילה ואחר כך ממלא את שלו, פסול איז פסול. נותן את שלו לאחריו, ער זאל זיין אייגן פאס וואסער טראגן פון הינטן, ואת של חטאת לפניו, און די אש זאל טראגן פון פראנט, ואם נתן של חטאת לאחוריו, פסול. היו שניהם של חטאת, נותן אחד לפניו ולאחוריו, וכשר מפני שאי אפשר. אדער אנדערע זאגן מפני שאפשר. זאגט משנה ו', המוליך את החבל בידו, איינער געפירט די שטריק פונעם עמער פון זיין האנט, אפצוגעבן פון זיין באבאס, איינער האט געבארגט א שטריק פון זיין חבר כדי צו אנבינדן אויף דעם עמער און אנשעפן וואסער פון קוואל פאר די אש, און נאכן ענדיגן שעפן נעמט ער די וואסער מיט זיך, און ער נעמט אויך מיט דעם געבארגטן שטריק כדי עס אומצוקערן צום בעל הבית לדרכו, אויב ער איז געגאנגען אויף זיין וועג, כשר, שלא לדרכו, אויב ער איז נישט געגאנגען זיין וועג נאר געמאכט א אומוועג כדי אומצוקערן די שטריק, פסול. זה, אויב ער האט געמאכט א אומוועג, הלך ליבנה שלושה מועדות, א חכם איז געגאנגען דריי ימים טובים קיין יבנה, און מועד מועד שלישי, און די דריטן יום טוב הכשירו לו האט מען אים מכשיר געווען, הוראת שעה פאר די דאזיגע צייט. משנה ז', המכנה את החבל, איינער דרייט אום די שטריק על יד אויף זיין האנט, כשר איז כשר, אם כינה לאחרונה, אויב ער האט עס ארומגעדרייט צום סוף, פסול. אמר רבי יוסי, לזה, ביי דעם ביים ארומדרייען די שטריק צום סוף, הכשירו הוראת שעה האט מען מכשיר געווען אלס הוראת שעה. משנה ח', המצניע את החבית איינער באהאלטן, האט אוועקגעלייגט די פאס, שלא תשבר זאל זיך צובראכן ווערן, או שכפוה על פיה, אדער האט עס איבערגעדרייט אויפן מויל מיט די אונטערשטע זייט ארויף, על מנת לנגבה, ווייל עס געוואלט אויסטריקענען, ער האט גענומען די די cover למלאות בה, כדי ער זאל קענען אנטשעפן מיט איר די פאר די פאר די אש, כשר איז כשר. להוליך בה את הקידוש, כדי עס זאל קענען אוועקפירן די געמישטע וואסער, פסול. המפענח חרצים מתוך השוקת, איינער האט אריינגעגאסן געשעפטע וואסער אין די וואסער אין די בעקעלעך, און נאכדעם האט ער אויסגערייניגט די שערבעלעך פון די וואסער בעקן, בשביל שתחזיק מים הרבה, אז כדי מען זאל קענען ארייננעמען אסאך וואסער, כשרין איז כשר, בשביל שלא יהיו מעכבין אותו, כדי אז מען זאל נישט קענען שטערן בשעה שהוא זולף את המים, בשעת ווען מען שפריצט די וואסער, פסול איז עס פסול. משנה ט', מי שהיה מים בכסייפה, איינער געטראגן זיין פלייץ אויף זיין פלייצע זיין וואסער, והורה הוראה, און ער האט צווישן געפאסט א דין והראה לאחרים את הדרך, און ער האט געוויזן פאר אנדערע דעם וועג, והרג נחש, און ער האט געהארגעט א שלאנג, ועקרב אדער א עקדיש ונטל אוכלים להצניעם, אדער גענומען די עסנווארג כדי זיך צו באהאלטן, פסול איז עס וואסער פסול. אוכלין לאוכלים, אבער כדי די עסנווארג אבער כדי יעצט עסן כשר איז כשר. הנחש. אויב ער האט געהארגעט א שלאנג, והעקרב אדער הקדש, היו מעכבין אותו, ווייל זיי האבן געשטערט אויפן וועג מיט די וואסער, וכשר איז כשר. אמר רבי יהודה, זה הכלל, כל דבר שאין בו משום מלאכה, יעדע זאך וואס איז א physical ארבעט, למשל הרג'ן א שלאנג, בין עמד סיי האט זיך אפגעשטעלט, בין לא עמד סיי האט זיך נישט אפגעשטעלט, פסול, דבר שאין משום מלאכה, עמד, עמד האט זיך אפגעשטעלט, פסול, ואם לא עמד, אויב עס האט אים נישט אפגעשטעלט, כשר. משנה י', המוסר מים אויב איינער גיט איבער זיין וואסער לטמא, פאר א מענטש איז טמא, פסולין איז פסול. לטהור, אויב ער געבט עס איבער פאר א טהור און צו וואטשן, ער זאגט דו וואטש עס מיר, כשרין איז כשר. רבי אליעזר אומר ניין, אף לטמא, אפילו אויב ער געבט עס איבער פאר א טמא'נע מענטש, כשרין איז כשר, ווען, אם לא עשה הבעל מלאכה, אויב ער האט נישט געטון קיין מלאכה, דעמאלטס איז כשר ווייל איך זאג נישט ער האט עס איבערגעגעבן אינגאנצן completely. משנה י' א', שניים שהיו ממלאין לחטאת, צוויי מענטשן וואס האבן געשעפט וואסער כדי אריינצולייגן אין דעם פרה אדומה אש, והגביהו זה על זה, זיי האבן ביידע געהאלפן איינער דעם צווייטן עס אויפצוהייבן, ונטל זה לזה קוצו, איינער ביים צווייטן ארויסגענומען א דארן וואס איז אריינגעשטאכן אין זיין קערפער, ער זאגט דו האלט עס איך וועל ארויסשלעפן דיך ארויס, בקידוש אחד, אויב צו מאכן איין קידוש, אריינגיסן ביידע פעסער אין איין בעקעלע און דארטן אריינלייגן אש, כשר איז כשר, בשני קידושין פסול, רבי יוסי אומר אף בשני קידושין כשר, אם התנו ביניהם, מ'האט זיך געמוזט אויסנעמען, משנה י"ב. הפורץ, אויב איינער האט דורכגעבראכן א gate, ער האט אנגעשעפט די וואסער אין די פיץ אויפן וועג אריינצולייגן דורך אש, על מנת לגדור, ער האט אינזין געהאט אז ער וועט שפעטער צוריק אויפבויען די צוים, כשר איז כשר. ואם גדר, אויב ער האט צוריק פארצוימט, עס הייסט נאכן דורכברעכן נאך פארן אריינלייגן די אש וואסער, פסול איז ער פסול, ווייל צוריק פארבויען די gate האט דאך נישט אויסגעפעלט פאר די וואסער. האוכל, אז איינער האט אויפן וועג מיט דעם געשעפטע וואסער אפגעריסן נאסע פייגן, ער האט זיי געגעסן על מנת לקצות, כדי אפצורייסן, ווייל ער האט אינזין געהאט כדי אויסצוטריקענען און מאכן טריקענע פייגן כשר. ואם קצה, אויב ער האט עס אויסגעשפרייט בשעת מעשה פסול, האט ער געמאכט א איז פסול. היה אוכל, אויב ער האט געגעסן והותר און האט איבערגעלאזט פייגן, וזרק מה שבידו און האט אוועקגעווארפן פון זיין האנט לתחת איינע אונטער די פייגן בוים, אדער לתוך המוקצה אדער אדער לתוך המוקצה, אדער אין דעם אויסגעשפרייטענע פלאץ ווי מען שפרייט אויס כדי צו טריקענען די פייגן, בשביל שלא יאבד, ס'זאל נישט פארלוירן גיין, פסול ווערט עס פסול די זעלבע זאך ווייל ער מאכט א מלאכה. זאגט די גמרא, די גמרא איז א continuation פון פאריגע וואך, פאריגע וואך האט מען אויסגעלערנט ס'איז דא דריי זאכן וואס די דריי זאכן איז מען א וויאזוי הייסט עס? א א א מתחייב בנפשו. השותה, דאס איז איינע פון די זאכן, השותה משקה מזוגין, איינער טרינקט וואסער וואס איז שעבר עליהם הלילה, וואס איז געווען אנגעגאסן און מען האט עס איבערגעלאזט איבער נאכט, איז עס א גרויסע סכנה, אמר רב יהודה אמר שמואל, זאגט רב יהודה אמר שמואל, והוא שלנו בכלי מתכות, אז ס'מוז זיין אז די כלים זענען געווען מעטאל כלים, און דעמאלטס איז דא די ריכטיגע משולת דעם. אמר רב פפא, בכלי נסר, ככלי מתכות דמי, כלי נסר איז אויך אזא מין, אזא סארט ערדענע כלי, און דאס איז אויך ענליך צו די כלי מתכות, איז אויך חל אויף דעם טומאה. וכן אמר רבי יוחנן, והוא שלנו בכלי מתכות, ס'האט גענעכטיגט אין אייזערנע כלים, וכלי נסר ככלי מתכות דמי. והלן, די דריטע זאך איז והלן בבית המדרש, בית הקברות, איינער וואס נעכטיגט איבער אין בית הקברות, פארוואס טוט ער דאס? כדי שתשרה עליו רוח טומאה, זאגט די גמרא, ווייל ער טוט עס דווקא ווייל ער וויל א רוח טומאה זאל שורה זיין אויף דעם, גייט ער מאכן קען ער מאכן black magic מיט דעם. רוח טומאה זאגט רש"י, גראמאנטיר, גראמאנטיר, ער גייט מאכן אזעלכע מין גראם magic, איך ווייס נישט וואס איז, וואס הייסט אחיזת עיניים. זימון דמסכן עליה. אמאל קען פאסירן אז די שדים פון בית הקברות ברענגען אים אריין אין א ווערליכע סכנה'דיגע פלאץ, און במילא איז ער איז ער guilty אין זיין טויט. די נעקסטע זאך וואס שטייט אז מ'זאל נישט טון איז והנוטל צפרניו, איינער זיי ער שניידט די נעגל, וזורקן לרשות הרבים און ער ווארפט עס אין רשות הרבים. פארוואס? וואס איז די פראבלעם מיט דעם? מפני שאשה מעוברת עוברת עליהם מפלת. א פרוי וואס איז טראגעדיג וועט גיין אויף דעם, איז א גרויסע סכנה אז זי מפיל זיין אויף דעם. ולא אמרן אלא דשקל בגינסטריי, עס איז נאר אויב ער האט זיי אפגעשניטן מיט א שערל, אבער אויב ער האט געשניטן מיט זיין ציין איז שוין נישטא אין דעם קיין קיין סכנה. ולא אמרן, און די סכנה איז נישט קיין אשה מעוברת אלא דשקל דידיה דכעריה, נאר אויב געשניטן די נעגל פון די הענט און פון די פיס אינאיינעם, אבער אויב ער האט איבערגעלאזט א חלק פון זיי און נישט געשניטן איז שוין נישט קיין סכנה. ולא אמרן, און ווען זאגן מיר ס'איז א סכנה פאר אשה מעוברת אלא דלא גז מידי בתריה, נאר אויב ער האט נישט געשניטן עפעס נאכן שניידן די נעגל, אבל גז מידי בתריה, אבער אויב נאכן שניידן די נעגל האט ער עפעס אנדערש געשניטן מיט דעם שערל, לית לן בה, שאדט שוין נישט. ולא. אבער ס'איז נישט אזוי, לכולהו מילתא חיישינן, פאר די אלע זאכן איז דא א זאך ווי חשש, און די מפרשים זאגן אז טאמער מ'האט געשניטן און מ'האט עס אוועקגערוקט פון פלאץ, איז שוין נישט דא קיין חשש, ס'טייטש ס'איז נאר חשש ווען ס'פאלט דארטן, דארטן איז דא א חשש. איך געדענק יארן צוריק, כ'האב געהאט א חבר מיינע וואס האט חתונה געהאט, און ס'איז געווען עפעס א שידוך וואס איז געווען לכתחילה אריבער, ס'איז געווען לכתחילה over, און נעבעך זיי האבן זיך, זיי האבן זיך אפגעטיילט נאך ממש אפאר חדשים נאך די חתונה, און ער מיך געקומען פארציילן אז עס קוקט אויס ווי עס איז דא א גט דא, און איך גיי okay איך האף ס'איז נישט קיין baby, זאגט ער יא ס'איז. זי ווארט א, זיך יוי, אפשר, כ'האב גע try ט אלעס, זיך, האסט גערעדט צו שלום בית, כ'האב געווארפן נעגלעך. So, רחמנא שוין, מ'דארף אלעס try ען פאר שלום בית. שוין, זאגט דער, זאגט דער זוהר הקדוש. אמר רבי יוסי, אמר רבי יוסי, זוהר הקדוש יתרו פרק ח' עמוד ב', דאס איז א continuation ווייטער וועגן שבת קודש, אז מען דארף האלטן דריי דריי סעודות שבת, ווייל חוץ פון דעם וואס שבת דארף מען עונג האבן א עונג שבת, מען דארף געדענקן שבת, מען דארף הייליגן און האבן שיינע סעודות און עונג און שמחה שבת, זאל מען געדענקען אז ס'איז דא אסאך secrets וואס ווערן געטון בשעת ווען מען מאכט דעם שבת, און בשעת ווען מען האט די סעודות געשען מיליאן זאכן אויבן, אזוי ווי איך האב שוין אמאל מסביר געווען ווען איינער נעמט vitamins, ער נעמט vitamins, ער ווייסט נישט, דער דאקטער האט אים געזאגט, נעם vitamin C, D און magnesium. Okay, ער קען זיך וויסן, אזויפיל קען ער זיך געוואר ווערן אז magnesium טוט אזוי צו אים זיין גוף, און דער vitamin C העלפט אים פאר דעם, vitamin D. פונקטליך וואס איז שוין מיט די nutrients און מיט די אלע זאכן, דאס איז נאר א עכטע גרויסע גרויסע nutritionist, ער האט זיך קענען ענטפערן אביסל, אפילו ער ווייסט אויך נאכנישט פונקטליך די אלע פארוואס ווייסט ער נישט. די זוהר קומט עס מסביר זיין דא, יא האלט שבת, די תורה האט אונז געהייסן האלטן שבת, but איך זאג דיר אביסל פון די secrets וואס געשען דא, איז דא איז נאך אסאך מער, ס'איז דא דא ששת ימים, ס'איז דא דא 10 ספירות, די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט מיט 10 ספירות, און שבת ווערט מען געבענטשט מיט די אלע 10 ספירות, און דורך דעם וואס מען עסט די דריי סעודות, איז צעטיילט דריי סעודות, איז צעטיילט אין כתר, איז דא איין חלק וואס מען ארבעט אויף דעם, נאכדעם דא די זעקס ספירות, די זעיר אנפין, וואס דאס איז עסקינן סעודות די די סעודה, דארטן ארבעט זיך אן די זעיר אנפין, די חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד, און די נעקסטע ספירה דארט איז מלכות, און במילא די דריי סעודות איז זייער וויכטיג מען זאל טון אלעס, אזוי ווי מען זאגט antibiotics, נעם אלעס, ענדיג נישט אינמיטן, גיי טו די גאנצע ווייל ס'איז זייער dangerous טאמער מען הייבט אן antibiotics און מען ענדיגט עס נישט. זאגט דער מענטש, אה, איך פיל שוין גוט. פילסט גוט. אבער דו ווייסט נישט אבער וואס טוט זיך אינעווייניג. איינמאל דו הייבסט אן און דו ענדיגסט עס נישט, קען עס מאכן א געפערליכע damage. במילא, דער דאקטער וואס ער ווייסט זאגט דיך, ענדיג די גאנצע bottle. ענדיג די bottle, פארפעל נישט קיין איין pill, ענדיג די גאנצע bottle, אזוי וועט עס גאנץ ממש ארבעטן די גאנצע. אן דעם איז עס א סכנה, ווייל בעצם antibiotic איז א סכנה בעצם. antibiotic איז דאך געפערליך, ס'איז attack ט זאכן, מיט דעם איז דא מענטשן וואס נעמען probiotic, אבער אז דו טוסט, דו פאלגסט נאך וואס דער דאקטער זאגט דיך מיט די אלע זאכן ענדיג עס צו, דעמאלטס ווייסטו אז וואס דו טוסט איז נישט קיין סכנה, ס'איז ריכטיג. so די הייליגע צדיקים, די הייליגע רבי שמעון מיט זיין חבריא, זענען אונז מגלה דא, ס'איז דא דריי סעודות, פארפעל נישט קיין איינע פון די סעודות, ווייל אז פארפעלסט איינע פון די סעודות, you're missing the whole thing. You're messing up the whole thing. So, מאך נאר case, עס פעלט א ציין פון אלע 10 ספירות. וואס ווי גייט פאר דא? גייען מיר פאר. אמר רבי יוסי, רבי יוסי זאגט ודאי כך היא, אז טאמער איינער פארפעלט איינע פון די סעודות, ווייזט ער א פגם און א חסרון דארטן אויבן. און ער זאגט עס איז אזא ס'א pain, ס'א pain ווען מ'זעט א מענטש האט אזויפיל געטון, א מענטש לויפט א marathon, און די לעצטע מייל, זאגט ער, כאטש איך האב געלאפן גענוג. יוי! איך בעט דיך, וויי, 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 וויי איז פאר דיך. דו ביסט שוין געלאפן 25 מייל, נאך איין מייל איז געוואנען די גאנצע זאך. דו האסט שוין געוואנען דא אלעס, מ'האלט ביי שלש סעודות. איך האב נישט, כ'קען מיך נישט רירן, איך קען מיך נישט רירן. עס עפעס דא, עס עפעס א קליין שטיקל פרוכטל, און מאך עס א שלש סעודות, צו עפעס א שלש סעודות דא. זאגט ער אזוי, ווייל אלע בר נש דלא אשלים חדוותא דמלכא קדישא, ווייל עס פאר די מענטש וואס קען נישט משלים זיין די שמחה פונעם הייליגן קעניג, און מאן חדוותא דיליה, וואס איז זיין הייליגן קעניג, אילן תלת, וואס איז זיין שמחה, וואס איז זיין פרייד, אילן תלת סעודתא מהימנותא. די דריי סעודות וואס אונז עסן, פארוואס עסן מיר אונז עס? ווייל אונז האבן אמונה אז די ספירות ווערן געטון. so עס איז plain אמונה, נישט אז דו ווייסט באמת, דו גלייבסט דא וואס דער זוהר זאגט. so עס מיינט צו זאגן אז עס איז complete אמונה, יעדע ברויט וואס דו עסט, יעדע dip וואס דו טרינקסט, טינקסט, און יעדע יעדע שטיקל געפילטע פיש וואס דו עסט, איז א חלק פון די אמונה. סעודתא, די סעודות זענען צוטיילט דאברהם, יצחק ויעקב כלילן בהו. אזוי ווי אונז האבן שוין געלערנט אז די סעודה ביינאכט איז קעגן די גבורות פון יצחק, די סעודה צופרי איז עתיקא קדישא, דער הייליגער אלטער וואס איז אברהם זקן בא בימים, דאס איז די זקן קדישא, דאס איז אברהם אבינו, וואס איז דאס אלע גרויסע חסדים קומען אראפ פון דעם, און סעודה שלישית איז קעגן יעקב וואס איז זעיר אנפין, וכולהו חדא על חדא, און אלעס א שמחה אויף א שמחה, ס'איז אזויפיל באהאלטענע secrets אין דעם וואס געשעהן דעמאלטס, וואס געשעהן plain מיט א שטיקל ברויט וואס דו עסט דעמאלטס, כאפסט אפילו נישט וואס דו טוסט דא, מהימנותא שלימותא מכל סטרא, עס איז א גאנצע אמונה פון אלע צדדים, אלעס די רירט עס ארום אזויפיל דעמאלטס, וואס איז דעמאלטס געשעהן אזויפיל זאכן. תנא האט מען געלערנט, בהדין יומא, אין יענעם טאג אין שבת קודש, מתעטרין אבהן, ווערן באקרוינט די אבות, וואס הייסט די אבות, דא רעדט מען פון חסד, גבורה, תפארת, וואס דאס איז די קרוין, וכל בנין ינקין וואס קומען ארויס פון דעם חסד גבורה תפארת וואס דאס איז נצח הוד יסוד, מאי דלאו הכי בכל שאר חגים זמנין, אלע ימים טובים, שבתים, כ'מיין אלע ימים טובים, ראש חודש, כ"א כסלו, ס'איז אלעס זייער שיינע זאכן, דעמאלס איז דא גרויסע ענינים, ושמחת בחגך, אבער עס איז נישט דא די מין. calculation וואס גייט פאר אין שבת. שבת זאגט תוס' המדרש א אנדערע זאך. בהדן יומא חייבותא דגיהנום נהי יכין. ווייל אין דעם טאג שבת, אפילו די גיהנום, די רשעים זענען אין גיהנום, זיי רוען אויכעט, זיי באקומען off דעמאלטס. בהדן יומא, אין דעם טאג כל דינין, אלע דינין, אתכפיין, זיי ווערן זיי surrender ן, ולא מתערין בעלמא, זיי זענען בכלל נישט מעורר אויף די וועלט, אזוי ווי שטייט, קריבי לי חזי חילי דלית דינין דתקיפין, נישטא קיין דינים, נישטא קיין דינים דתקיפין, קומטס נענטער, קומטס נענטער, בהדן יומא, אין יענעם טאג, אורייתא מתעטרא, די תורה באקרוינט זיך בעטרין שלימה, מיט גאנצע קרוינען, בהדן יומא, אין דעם טאג, חדוותא דשמחה, ותבניקא, און די תענוגים, אשתמע ווערן געהערט במתין וחמסין עלמין, אין צוויי ריש נון, 250 וועלטן, וואס אונז אפילו פארשטיין אפילו א טראפקעלע פון דעם, וואלט מען געשפרינגען א גאנץ שבת און א גאנצע וואך אז אונז האבן די זכי' אז אונז זעמער די וואס drive דאס. זאגט די הייליגע חידא, זאגט די הייליגע רמב ם, די רמב ם הלכות שבת פרק ו', דבר שאין בו להרבות אלא למעט כגון נר וכבש, אויב א גוי מאכט שבת א זאך פאר זיך, וואס מען מאכט נישט מער אדער ווייניגער ווי א איד, למשל, כגון נר, אונז האבן שוין געלערנט, נר לאחד נר למאה, א מענטש מאכט א לעכט, קענסטו זען און איך זען און ער זען, אלע צוזאמען מיט די איין לעכט, וכבש, ער מאכט א ramp, ער מאכט א ramp, קען ער צוגיין, איך גיי און דו גיין, ס'מיינט נישט אז מ'מוז מאכן יעצט מער ramp ווייל דו ווילסט אויך גיין, אדער ער מוז גיין מער לעכט ווייל דו ווילסט אויך זען יעצט, יעדער איינער קען פון דעם זען, הואיל ועושה הגוי בשביל עצמו, וויבאלד ער האט געמאכט פאר זיך אליינס, נהנה אחריו ישראל קען א איד נאכדעם הנאה האבן פון דעם בשבת און שבת, ואף על פי שהוא מכיר, און אפילו ער קען אים, נר הדולק במסיבה בשבת, אויב אויב זיצן א גרופע מענטשן דארטן אין אזא מסיבה, און א גוי האט אנגעצינדן א לעכט שבת, אם רוב ישראל, אויב די רוב פון דארטן זענען נאר אידן, אסור להשתמש לאורה ווייל דאס האט ער געטון פאר אים, פאר זיי. שהמדליק, דער וואס האט עס אנגעצינדן על דעת הרוב מדליק, האט עס אנגעצינדן פאר די אידן. ואם רוב גוים, אויב די רוב זענען גוים, מותר להשתמש לאורה קען מען זיך געהעריג באנוצן מיט די ליכטיגקייט. מחצה על מחצה, half און half, אסור. נפלה דליקה בשבת, אויב ס'האט זיך אויסגעבראכן א פייער שבת, ובא גוי לכבות, און די גוי קומען פאר זיך אליינס אויסלעשן די פייער, אין אומרין לו כבה ולא תכבה, קענסט נישט דאן זאגן לעש יא, לעש נישט, מיש דיך נישט אריין. מפני שאין שביתתו עלינו. זיין ריאונג צו טאן די מצוה איז דאך נישט אויף אונז, אונז זעמיר נישט מחיוב צו זען אז ער זאל האלטן דעם שבת. פארקערט, וכן גוי ששבת איז חייב, וכן כל כיוצא בזה. סעיף ב', מה שעשה לגוים ארון. אויב א גוי האט געמאכט א ארון אין שבת, א קאסטן, פאר א אידישע מת, וחפרו לו קבר בשבת, אדער זיי האבן געגראבן א שבת א קבר פאר א אידישע מת, או הביאו לחלילין לספוד בלהם, אין יענע צייט האט מען שוין געשמועסט אמאל, האט מען געהאט music ביי די ביי די ביי די לוויה, אז מ'האט שוין גערעדט וועגן דעם, יא? קענסט זיך פארשטעלן היינט? כ'האב געזאגט וועגן דעם איז ארויסגעקומען, פון דעם איז ארויסגעקומען מצוה טאנצן. ס'האט זיך אנגעהויבן דעמאלטס music פלעגט מען אננעמען, מיר נעמען אן הספדים, לוויות, און מיר קענען מאכן גראמען פאר אייערע הספדים, און איין טאג האבן די חכמים געזאגט, איין טאג האבן די חכמים געזאגט, okay מען מאכט שוין נישט קיין music, וואס וועט זיין מיט די אלע one bands, מיט די אלע גראמערס? ער זאל קומען צו די חתונה, וואס זאל מען טון דארטן? ביי די end וועט מען מאכן הספדים פאר זיי, זיי גייען דאך נעבעך אויך מיט דורך א שוועריקייט, מען וועט מאכן די הספדים דארטן, זאג די זעלבע זאך דא וועסטו זאגן דארטן, okay. אם בצנעה, אויב די גוי האט געטון באהאלטענערהייט, קיינער האט נישט געזען, ימתין זאל מען ווארטן בכדי שיעשו, אזוי לאנג ווי ס'נעמט צאמצושטעלן דעם ארון אדער אויסצוגראבן דעם גרוב אדער צו מאכן דעם חלל, למוצאי שבת, ויקבר בו נאכדעם קען מען באגראבן. ואם היה קבר בסרטי גדולה, אויב ער מאכט, ער האט עס געמאכט אין גרויסע public, יעדער געזעט אז ער גראבט דאס פאר דעם איד, והארון על גביו, און די קאסטן פון די מת ליגט שוין העכער דעם ארט ווי מען גראבט דעם קבר, וכל העוברים און אלע וואס גייען אריבער והשבים און קומען צוריק אומרים, זיי ווייסן זיי זאגן, שזה שהגוים עושין עכשיו בשבת, די וואס די גוים גראבן יעצט לפלוני, יעצט געמאכט פאר דעם איד, דעמאלטס טאר מען עס נישט באגראבן, נישט נאר מען דארף ווארטן ווי לאנג ס'נעמט צו באגראבן, הרי זה לא יקבר בו אותו ישראל עולמית, מען טאר קיינמאל נישט דעם איד אריינלייגן אין דעם קבר מער, מפני שבפרהסיא ווייל ס'איז געטון געווארן בפרהסיא, ממילא הייסט עס חילול שבת. אבער ומותר לקבור בו ישראל אחר, א צווייטן איד מעג מען יא אריין באגראבן ווייל מען האט עס נישט געמאכט פאר אים. והוא שימתין, נאר מען זאל ווארטן ווילאנג ס'נעמט בכדי שיעשה ווילאנג ס'נעמט טאקע צו גראבן. וכן כיוצא בזה און די זעלבע זאך אלע זאכן. זאגט די הייליגע מוסר איז אויך מלוקט געווארן פון די הייליגע חידא, רוצה לעבוד את השם, די מענטש וואס וויל דינען דעם אייבערשטן מיט הייליגקייט און מיט ריינקייט, יזהר, זאל ער זיין באווארנט. א מענטש אז ער איז careless קומט ער צו צו איין זאך נאך א זאך און נאך א זאך און ס'ברענגט אים צו צו self destruction. א מענטש וואס פאלט אריין די אלע זאכן, ס'ברענגט אים אריין אז ער האט נישט קיין טאג, ער האט נישט קיין נאכט, ער האט נישט קיין זיך, ער האט נישט קיין גארנישט, ער טוט אלעס וואס ער, בעצם ווען דו פרעגסט אים נארמאל, נארמאל ווען זיין מח איז דא, וואס ווילסטו טון? איך וויל טון ביזנעס, איך וויל טון דאס, איך וויל לערנען, איך וויל דאווענען, איך וויל דאווענען. למעשה פרעגסטו אים נאכדעם, זאג מיר די אמת, וויאזוי איז געווען דיין היינטיגע טאג? אוי please, האסט געטון א ביזנעס? האסט געזאגט דו ווילסט טון ביזנעס? יא, איך האב, איך האב, איך האב. דיין מח איז נישט געווען, דו האסט נישט גע watch ט, ביסט נישט געווען mindful, ביסט אריינגעפאלן קודם מיט דעם, קודם א שעה האסטו גע scroll ט אזוי, נאכדעם אזוי, און נאכדעם שוין, יא, whatever, בקיצור, איך האב נישט געהאט דעם, אין אדם חוטא אלא אם כן נכנס בו רוח שטות, ער האט אים אריינגעלאזט א רוח שטות אין זיך. זאגט דער חידא, איך האב א עצה פאר דיך, זיי באווארנט, זיי mindful פאר דעם, ווען דו שטייסט אויף צופרי זאג, היינט גיי איך טון וואס איך וויל טון, און איך גיי מיך באווארענען נישט אריינלאזן זיך קיין שום רוח שטות, ווייל איינמאל די רוח שטות קומט אריין בין איך בין איך נעמט ער מיך איבער. so יזהר, זאלסט דיך באווארענען, וואס? so לאמיך זען וואסערע ideas קען איך טון נישט צוצוקומען צו דעם. so זאגט ער, ס'איז דא אפאר עצות, אפאר ideas. ס'איז דא למשל אז מ'גייסט עסן certain זאכן, גייסטו ווערן מיד, וועסט אריינפאלן אין בעט, וועסט ווערן קוקו, און נאכדעם וועסטו שוין נישט קענען טון דיינע זאכן וואס דו האסט געוואלט טון, וועסט אריינפאלן, וועסט שוין בלייבן דארטן, וועט דאס זיך שוין צוברענגען צו דעם, דאס שוין ברענגט צו דעם, און ס'וועט דיך נאר וועלן ווי דער בעל דבר וויל דיך צופירן צו destruction. אבער טאמער ווילסטו טון עפעס וואס גייט דיך מאכן פארקערט בעסער און טון דיינע goals און reach ן דיינע goals און זיין consistent מיט וואס דו ווילסט טון, דעמאלטס watch נישט מיט דעם עבירה, אוודאי עבירה ווילסטו נישט טון, קיינער וויל נישט טון קיין עבירות, דאס איז נישט די פראבלעם, די פראבלעם איז וואס ס'גייט דיך צוברענגען צו די עבירות. דאס זאגט דער חכם דא, זיי נזהר מיט די זאכן וואס עס sound קוקו, וואס הייסט, איך טרינק נישט קיין מילכיגס ביינאכט, ניין. אשכול מילך, פארוואס? ווייל די מילך גייט דיך ברענגען ד ד ד, דו ווילסט נישט צוקומען צו די גאנצע פלאץ, איך גיי נישט אין די געגנט, טו גלייך וואס איז גוט פאר דיך און לאז דיך אראפ, נעם נישט קיין risky moves. יזהר בלילות, ביינאכט זאלסטו באווארענען, זאגט ער, שלא יאכל מאכל חלב, עס נישט קיין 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 heavy milk, קיין heavy מילך, ולא מילכדיגע זאכן, ולא יאכל אכילה גסה, פרעס דיך נישט אינגאנצן אן, וקל וחומר שלא ישתכר, טרינק דיך נישט אן דעמאלטס, ככל האיכם אלה, ווייל די אלע זאכן זענען פראבלעמען וואס גייען דיך ברענגען גלייך אריין צו גורם שיבוא להשחית זרעו. דו גייסט אריינפאלן דא, גייט דיך דער צעבראכן צעבראכן, צעבראכנקייט גייט דיך אריינברענגען אין א אין א depression, depression גייט דיך אריינברענגען אין ערגערע זאכן, די גאנצע גלגל החו. לאז, דו ווילסט avoid ן די גאנצע זאך וואס גייען לכתחילה אריבער? הייב אן ביי די טשיז, און לאז אפ. גיי בעפאר די טשיז, גיי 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 גיי, לאז אפ. און ממילא וואס געשענט איז אז דאס האבן צו יובל אשכנזי ווי יובל די קערי, אה דו גייסט פילן ווי א בעל קערי אז איך קען נישט איך בין שוין אך שם הרגיע לילית ומצא לו מנוח, ס'איז דא די negativity האט א נאמען, די negativity איז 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 אין די קאבאליסטישע level איז דא א זאך וואס הייסט למד י' למד י' ת', מ'זאגט אפילו נישט די נאמען ווייל ס'ברענגט אריין צו negativity, ס'איז די סטרא אחרא'ס מיסעס. ס'איז מיסעס סטרא אחרא, האט א נאמען וואס הייסט למד י' למד י' ת'. און דאס איז די most negative energy וואס א מענטש קען זיך נאר imagine ען, און עס ברענגט דיך אראפ, און ס'לאזט דיך נישט גיין ווייטער. ס'לאזט דיך נישט, עס האלט דיך אין איין זאגן, דו ביסט שלעכט, דו ביסט שלעכט, דו קענסט נישט טון קיין מצוות, דו ביסט נישט ריין, דו ביסט נישט, אלע די זאכן. ווילסט דיך נישט דרייען מיט איר. זי איז די most wrong, זי איז די worst girlfriend א מענטש קען האבן. במילא דארף מען שטיין ווייט אוועק פון איר. וויאזוי קען מען שטיין אוועק? פון די אלע עצות וואס ער האט געזאגט. און פארוואס? ווייל זי קומט אן לטמא. איר גאנצע דזשאב איז, דו זיי דיך מטמא, לדיך דיך אוועקשטויסן, דיך אוועקקוקן, אוועקמאכן, דיך אפשטויסן, חוזק מאכן פון דיך, דיך אראפקוקן, דיך, דיך, אלע מענטשן צוקלאפט זיך, עס קומט אלעס פון די קאפ, פון די דאס. ונמצא, עס קומט אויס דעמאלטס, אז ער מאכט דיך אזוי שלעכט, זאגט ער, טו עס, טו עס, האסט גארנישט פון מורא, דו ביסט anyways פארקראכן, ביסט anyways פאר דאס. מען קומט אויס, אה, טו עס, טו עס, דעמאלטס קומט עס שוין אז דאס איז מזיד. שקרוב למזיד, נישט ממש מזיד, אבער ס'איז נאך אלץ א רוח שטות, ס'איז נישט דיין שולד נעבעך, ס'איז די למד י' למד י' ת'. וחמירא טומאה היוצא מגופו, ס'איז ממש, ס'איז זייער הארב, די טומאה וואס קומט ארויס פון א, פון א, אזוי ווי א, אזוי ווי א טומאה מת. ואם יעבר עיניו, און אויב ער וועט אוועקנעמען און און ער וועט ignore ן דאס, און זיין אויגן וועט זאגן okay, ס'איז okay, וואס א חילוק, whatever. מרעה אל רעה יצא. וואס געשענט איז אז איין זאך ברענגט נאך א negativity און נאך א negativity און נאך א ויבא לידי זיבה. ער קען ווען צוקומען צו ממש אזוי ווי טומאת זב. און מכל זה, און די אלע זאכן וואס געשענט איז, איין negative זאך ברענגט אז ס'באשאפט נאך נעגאטיווע זאכן. יברא משחיתים. ס'ברענגט די משחיתים און די משחיתים זענען שוין א danger. at this point גייסטו שוין אריין אין danger zone ווייל ס'איז שוין נישט נאר פאר דיך. די א מענטש וואס טוט דאס באשאפט משחיתים, וואס די משחיתים גייען און זיי זיי injure ן מענטשן, innocent מענטשן ארום און ארום, ס'גייט און ס'ממש הרג'ט אוועק ארום און ארום, והן הן מבלה עולם, די מזיקים מאכן חרוב און פארדארבן די וועלט, ובו הם מתחילים לקטרג עליו יום יום, און מיט דעם מענטש הייבן זיי אן יעדן טאג צו רעדן אויף אים שלעכטס פארן אייבערשטן, א גאנצע צייט, ער קומט צום אייבערשטן זאגט ער ווייסט, ער געט דאך א two faced נורא, ער קומט דיך אריין נער'ן זאגט ער דו ביסט גארנישט, ער קומט צום אייבערשטן זאגט ער ווייסט ווער דיין דיין עם ישראל איז, קענסט דען דער דער בחור, ווייסט וואס ער האט געטון? איך האב פאר דיך story, אנטשולדיגסט מיר, דו האסט צוגערעדט דו שייגעץ, יא? ובו הם מתחילין לקטרג עליו יום יום, און ער מקטרג אזוי עד שימסר בידם להמיתם מיתת עולם, ווילאנג עס ווערט איבערגעגעבן אין זיינע הענט אז זיי זאלן אים אפ'הרג'נען אויף אייביג. מען רעדט נישט פון הרג'נען טויט, מען רעדט פון אפ'הרג'נען, ער איז נעבעך אפגעהרג'עט, ער פילט איך האב שוין נישט קיין וועג ארויס, איך בין שוין אן addict, איך בין שוין דאס, איך בין שוין יענץ, איז אלעס ווייל דו גלייבסט נעבעך וואס יענער האט דיך געזאגט, און יענער האט שוין טאקע א כח ווייל ער האט אים געגעבן די לייצעס, so ער איז קאנטראל, דעמאלטס איז ער אין קאנטראל. לחיים, וועגן דעם זאגט דער חיד א מורא'דיגע עצה, בעוד נפשו בו, ווען נשמה איז נאך אין אים און ער האט נאך יא אביסל קאנטראל, תסמר שערות בשרו, זאל ער לאזן זיין גאנצע, זאל ער זאל נעמען זיין, אמאל זאגט מען די די goosebumps קומען אריין, I don't care, זיין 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 האר פון זיין פלייש זאל זיך אויף, זאל זיך פארשרעקן, זאל זיך אויפהייבן און זאגן, I'm gonna do whatever is right, יגון יומו ואנחה לילו, ער זאל ביינאכט זאל באטרויערן און קרעכצן ביינאכט און זאגן, no way, I'm never gonna let myself get to that level, עד אשר ישוב לתקן אשר עושה, טאמער האט שוין יא אנגעפאלן צו דער פלאץ, דעמאלטס קען ער נאך אלץ תשובה טון, און ער קען פאררעכטן וואס ער האט פארקרימט מיט זיינע זינד, און ויזהר בזהירות גדולה, ער זאל זיך זייער שטארק אנווארען פון היינט און ווייטער, נישט זיך אריינצוגליטשן צוריק און אריינפאלן נאכאמאל אין די זעלבע פלאץ, וישמור, און דורך דעם קען ער זיך אפהיטן משמרת הטהרה, עס זאל זיין pure, עס זאל זיין ריין, ער זאל פילן גוט. בכל דתיקון רבנן, אלע תקנות וואס די רבנים האבן געמאכט מיט תשובה, אז וואס? אז א מענטש וואס פילט איך בין אזוי צומזיק'ט און צוקלאפט און אלע זאכן, זאגט דער אייבערשטער און זאגט אין ספרים הקדושים, דו מיינסט דו ביסט פארדארן און פארשלאסן און פארהארגעט און פארשנאטן און פאר אייביג פאר אייביג? עה! דער אייבערשטער האט באשאפן זאכן וואס הייסט healing, מען קען דיך אויסהיילן, אלעס קען מען אויסהיילן, די רפאות, ער קען עס היילן, לשביר הלב, אז דיין הארץ איז צובראכן, ער טוט דיך אויסהיילן דיין צובראכענע הארץ, ונפש, דו פילסט דיין נשמה איז צובראכן, ער קען דאס אויכעט אויסהיילן, והשם ברחמיו, דער אייבערשטער מיט זיין רחמנות קען אזויפיל טון, ימין השם רוממה, מיט זיין גרויסע רחמנות קען אויפהייבן זיין רעכטע האנט, ווייל וואס דער אייבערשטער קען, קען קיינער נישט, און ממילא דו מיינסט אז דו קענסט נישט, קענסט טאקע נישט, אבער דער אייבערשטער קען יא, און דו זאגסט איך בין אזוי ווייט ווייט פארקראכן, איך ווייס דאך יא, זאגט דו ווייסט דער אייבערשטער ווייסט אויכעט, און ער קען דיר פון דיך ארויסשלעפן דארטן, לקבץ נדחי ישראל, ער קען מקבץ זיין, צאמזאמלען די פארשטויסנסטע אידן, נישט קיין חילוק ווי ווייט מ'איז אוועקגעלאפן, פארוואס? נישט ווייל דו מוזט דיך יעצט פועל'ן ביים אייבערשטן זאל דיך ארויסנעמען, ווייל דער אייבערשטער וויל עס, ורוצה בתשובת השבים אליו, דער אייבערשטער וויל דאס, נאר all you gotta show דו ביסט ready, און דאס וועט דיך שוין העלפן, ויהי עליהם סתרה, דער אייבערשטער וועט זיין פאר זיי א באהעלטעניש און א שיצונג פון אלע שלעכטס, וועט זיין א protection פון אלע שלעכטס און צרות וואס קומען אויף די וועלט, ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ו. אמן! גוט שבת!